I retract my second. Oh, I'm just going there. You got connections, I see. Yeah, exactly. Yeah, I'm breaking it. Oh. Nej, Blues ska ta ut mer i action. Nej, það bara fyrsti sem ekki skafa í fyrir Det ska på hand. I did a couple, but just because everything was together after I checked. síni landsjáls. Já, þess að fyrst kemur tveir skaða, svo tveir akkurskaða. Já. Þá tekur við einn. Fyrir 39. No, they're only not straight. You had a couple malicious. Já, nei, það er fyrsta skipti sem ég gerir skaða. Ég ekki með neitt. Like, and I'm just thinking, okay, maybe it was. Já, þetta gerir í hvert einu skipti sem ég gerir afturskaða, þá gerir það pluss 1. Síðan gerir það aftur, Spilin mitt. Bara eitthvað á tókunum mínu. þá er það aftur 2 skaða. I actually got Saltaði eitthvað annað en tókinni? Nei, það er bara foil tókun sem það er golffoil og foil, hann mátt enda bara að sleppa þess að það líka. 9 hours total that you can drop easy. Það byrjar að deal 100 damage to hero og af því að fjúsa það gerir það 2. Síðan er það góð og þá er það 2 afturskaða út af þessu. Þetta er 12, já. Sem að spila Sizzle. That's why I would be fine if you choose, because I don't even know which one is the better version. Like second disc, I can start like controlling you, but then, yeah, if you drop a couple of those, so you have to reset. I think you're right. I think the same. Fyrst tekur það 1, síðan er það góð igen. Ekkert reaksjón. Síðan er það góð igen, þá er 2. To be honest, like, not that. Bara múltvænt. Já. I'm just thinking, just for safety reasons, I'm gonna go first. I'm like, okay. En síðan er það góð igen, það er það 2. I'm just thinking to myself, okay, wow, that of course I go first. When I think about how your deck is looking, No, it makes sense. you were just unlucky with the draw in that Yeah, part, I actually. basically I drew 2, síðan 2. towards the end of the game. Þannig I couldn't use because I was pressured. fyrst er það 2 og síðan 2 fyrir góð and then igen. in the last 20 parts that I had remaining, all the other five. Síðan 2 That is aftur. when you said, yeah, oh yeah, that's too late. Yeah. Yeah, Just for safety reasons, I would go first. Ekkert reaksjón. And you did the black one? Yes. Block 5. Okej, það er ekki með góð igen. Either way, top 8 at least. Either way, it's fine. Síðan lætumáli, tappa kallar. Já, ég verð bara að gera Gilli góði.
Turn up shot. Static shock. 4 og ef hann hittir á kemur á keinuleiðinni. Ekki reaction. Sinkan. Blóðsönd. Skyward Summit. Surgical extraction. Interesting card, actually. So does it make the angel? Let's say I'm looking 6 become an angel. It's like, would it deal if the angel is there? Yeah. That's the, you know? Yeah, it's basically just what goes through the armor and block. That's for more Klockan 4. Þetta mínus kantur. Já, var þetta. Lightning shot. Take a turn again. Má sjá. Sjá, hann Skyward Serenade. Búið til eitt embodiment og nota næsta attack plus 1. Og með hana með snatch. Til 5. Go again. Go again on a draw. Yes. leið og ég blokka Stofnfólk fyrir síðan first defense. Ekki rétt. Þegar þá með áður að takka Þú segir when this defense meðan við blokka þá sem triggar startin þá má þess að spila bot. Síðan gerum við skaða. No go. Reaction. Single up. Yeah, you break the chain, that's where you get the angel.
to pay you actual payment, but it has no goal. Ekki rétt. Bara múta. Já. And this way the light feel you this time or contact chain? Oh, to have a closed light this turn, And so we have you both lost life, so I'm going to get the 2 life now. either way, yeah. I feel that. I've got one. Takk strike. Spila botnin upp. Og... Það var 7. Oh, like that was just because you pay. Reaction. Channel lighting. Stund. I like it that you don't have much things that can bring because they're essential. Banisar toppnum og svo með bansspil og greiðardinu. Ef það eru banisar 2 spila saman lík, fæ ég. Já, fara að hérna. Skarp. Sigbaló. Sem samsótt. Takk eftir svona þetta. Yes. Gekka. Nei, setti þetta í bóla. Ég ræð dóðinu, ég læt þetta á undan, þannig ég banis þessu fyrst og svo fer ekkert með þetta. Tekur túningin, svo bara pass. Já, þetta bannaðist þetta að bannsvækjum var stelspil, já. Núabilityn og vegna þess að núabilityn og Electromagnetic samsótt er með sama triggeri. Já. Og þess að ég er active player, þá ræði ég hvaða röð ég gerir. Já. Þannig að ég ákvaða þá að banna þetta áður en að þú gæst tekið þetta. Jú. Ekki koma inn með bannsvækjum. No, this is the nastiest card on the block. Yeah, somebody would say Spila channel lighting vali. Sen blir jag spela pannor. Tekur túningin mot stund. Ska vi köra? Vad block? First blood. First blood. Tjen. Vad block? Spela Electromagnetic samsótt. Okay, opponent over. Give it go again, keep blasting. You don't even know if I want to go. Discharge. Næsta attack með kostinu vinna fyrir +3. Lightning strike. Setur botnin. Það er gefnum +2 þannig að hann er 10. Komum fyrir 10. It does punish all.
Plus one attack. The grain that tips the scale. It doesn't hit. It doesn't tip it. It doesn't. The grain that barely tips the scale. It comes back. And I use it on... Blokka 4, nei blokka 6 með nægt til 4. Eða Lili, blokka 6. Ættir Jansson. And then you come in. 33, saman að 33. Even Steven hérna. Nákvæmlega. Hörru, það er bara move 20. Well, you have to do it anyways, I guess. Síðan sé, 6. For the cheating, then I'll check it. Then we will have. What's its power at the moment? I mean, if you're blocking 9. So yeah, this one is spent. No block. And then it's attack with just because I didn't like that card. Yeah, makes sense. Ströja sem. Yes. I think score for Just for that reason I spent. makes sense. Right? I'm not in my house. Yeah, no. Yeah. But just for that reason. Kommer in. Spel 4. Oh yeah. Ættir Jansson. Má sjá grip. Fleiri tjátt. Ég er 4 spil svo. Þú að spila hendi. Ég ætla bara ekki að botna. Sokkar. Current Honor. Starfall. Ingvar. Ættir Jansson. Also not the best hand that I can show you. 31. Especially after the 3 cards. Now, in Fine Lightning, few summon charges, give it a go again. And that's not. Ættir Jansson. Það var bara að róla búið til að bodyment. Svo move 20. No block. Shelter. Sigil. Það er cover up. No, I have to build this side. So I pitch this. Put the room charts. And then it's total. Like my hand is honestly the worst. Ark. Golden Sky. Yeah, before that, just a second. Tonigan. Yeah. Starfall. Good go again.
and I do this one. So banish a target card from your graveyard. Take swipe 3. Attack with 20. Action card. Back. That puts one back. Statisk sjokk. Fjóra góða gegn. Og hótar Arcane ef hann hittir. Þetta er 5. Já. Þetta er bara 1 blokk. Ekki reaction. Og síðan Svo klokkan kannski síðan. 2000. Flittering. Fjör. This was crazy. I mean, 3 Gs, you do not want to see them together. I couldn't yeah, this one has the thing. Okay. So, end with Yeah. You took 3 blood, yeah? Það er bestin í banana. Það er svakinn frá. Mistwave. And 4 scoring. Klokkan 3. Ég ætla að pitcha 2. Ég ætla að brenna bæði draftinni. Já. Ég ætla að fá slæði Fangstræk og sliður. Já. Svo ætla ég að spila bæði fangstræk og sliður. Setjum við 5. Þetta er nummer 5. 17. Ég ætla bara að spila Daggerkane. Ég fer í 2000. Hvað er það mætli? Svo þegar ég brota chainið, þannig sérst þetta en ekki hitt. Svo þegar ég spila Oh, okay. destruction. Okay. The yellow. Þá fær ég... And then the blue one takes card from hand. And I use this one. Setja Arsenal. Okay. What's the call? No block. They both have to banish a card from hand. So they play like someone is taking damage. Oh, okay. Bara... Take a tonic og move to end. Okay, that's not a good time. Satt fyrir mér. Tonikinn. Reaction. So it means you can already activate it, right? That thing, if you want that. So the... Okay, so it means I will take the return for show. And I will sync the play.
What are you thinking? Skall for skall. It's just Okay. and then it just goes to yeah, you want to do the Þetta er ekki reaction. Shell lining. Oh, so then it removes your hand as well. Ah, okay. Leif skal það gerast. Oh, and you Svarfál. do it again. Ekkert reaction. Þá búið til embodiment. That is Og pretty. mótvend. Wow. You got me there. Good. You're getting some good. Já, það er Hvað við sem ekki að blota það saman? That is Sorry. also. Nei, bara. Ég var líka með þetta. Yeah, unvexing for me. Yeah, but very vexing. Yeah. It's just not that easy. Like before you do some setup, it's not so easy. Same name. No special effects. It just takes one from the top. No, from the top, if it, Varstu með 5 spil í hendi? if it shares the same name, Fyrir þetta er gott að koma rannsóknarna mína. Já. same name as the No block. That I punished. Like I punish here. If it's the same name I can find here and punish, then I would kill then you one. deal one. Yeah. But you need to. Þetta koma inn með alltaf Assignment. Fyrir tvo. Og bara Svo svo. ekki en bann sem toppspilar á stóknum og ef það bann sem bláu spili þá græði ég líf og drisk. No block. Spila Master Ancestors, græði líf, 23. Svo er það bara að nota mass. Donating the scalp and Já, fjúsa, þannig að byrjaði ekki að sex út. afturska. Svo bara ekki frekar reaction. I'm clearly dropping Good one. that card. Toppspilar á stóknum. I don't even care about that one life. Það er ekki blátt, það er ekkert líf og ekkert Sér er það. dróð. Svo er það bara persuasion prognosis. Do you always manage the top or only the Hann sem toppspilar á stóknum, þá ég kíkja hendina hérna og finn spil á sama lit. But I will take the top. Ég fæ grætt líf fyrir action spil saman. just to match for the life? Síðan rapport. For the life, I have to match the name. Yes, but do you manage both of them if they match or only always? I can do different ones, and more often I would. Og blokka það. Ég bara kíkir reaction með þetta. Þetta er bansast, ég fæ líf fyrir 25. Spila discharge. Og ég ætla bara að múta. Like in against some guys, I would do it like, oh yeah, this is blue one, completely unrelated, but I know I will use it later. Or that kind of. Like for your situation, it's blooded cards, no matter what I banish from the top. I don't care about the top. It's like from here, I just want to keep shoving things there. There, absolutely. Yeah. Yeah, it's more for that non-killing part. And it's a combo. It's a combo. It just fits the strategy. You have no Nothing, one card in arsenal. yeah, so if it is that's the only punch you can use. Spila Scarlet Serenade. Knowing me, Bæna sem skisseg og láta næsta ára svo pluss 1. Þannig að það er ekki tími. yeah. But I wouldn't be surprised if you had the same. Síðan spila Discharge. Þá er skisseg komið hérna fyrir Já, 8. ég á að gera það. 8 góð again. It's a nick. But it's just a nick. Go again dregur. Yes. So do the nick thing Gonna first, banishes a card. And then this guy banishes a card. That is not bad, actually.
Do I go again? It's not an option. It's not an option. No. Yes. Then Sem við spila Lightning Press kemur nú upp í 11. yeah, let's just keep putting this to Wilson. Yeah, I do not feel Fram og fend. Bara, þetta svona. Manche Arsenal in manche Tosper Stockholm, Silver Raiders, alla rosa Stockholm med att Yes. it was not the greatest Spanish. Yeah. Nobla. manche Tosper Já, það 10. State Discharge. Það er Silver. Because there is plenty cards in the back. Þetta er ennþá innstæð. Okay, that's fine. Herru. Hard Lightning. Góður í gæðum. Lightning Strike. Spila á stokking til þess að draga. Svo þetta tók 5 og fekk góða genni frá artlækningu. Ég segi bara Nobla. Blokk 3. Ekki reaction. Tekið 2 og svo 1, þannig 3 effektir og fyrir í 2. Var það Entwine Lightning, fjósa með Static Shock til þess að gefa þig góða genn. Nei, þetta er ekki Lightning. Static Shock er rúmbleit. Rúmbleit er reynd, Þannig að þetta er bara 4. bara fyrir. Nei, ekki reynd, þetta er rúmbleit. Já. Ég ætla að blokk 3, tekið. Hoppa Snapdragon til þess að gefa þig góða genn. Tek svo samt eitt niður í 19. Ekki átjá. Jú, go again. Ég er búinn að vera Afleiðing með nokkuð gömul í Arsenal. Og þá Static Shock 4 og ef hann hittir þá er 1 Arcane. So either way, this Já, ég sérst blokka 3 og tek 2. Það er í 16. Var hann bara blúft held. Hvað með Martin það segir Roddi? my heart is still pounding like mad. I mean, you know. Yeah. Could go either way if things go right. Blokka 3. Nei. Já, þú mátt tala þetta hvað var eitthvað gert. Já, það er bara, ég ætla ekki að gera það svona. Það er bara... Það er bannist bara. Ég spila Rangers. Snartrækjan er bara flott. Skyward Serenade. Búið til embodiment og banisher Skizzing. Ég ætla bara að loka tjennu og passa. Setti þetta líka bort. It doesn't seem like the greatest card of all time. Find a way to drain the swamp. Yeah, it's kind of Skizzing, það eru... Fjóra góða genn. Einhver reaction. Ekkert reaction. Já,
Svo ég að velta fyrir hvort þetta setja upp bótt sem bara fyrir aðeins. Setja upp bótt. Það hann aftur upp í hendi. It's just best not have to worry about time. Oh, yeah. Obviously, like, you know, Absolutely. Ég er með 30. Starfall. Góðan. Ekki blokk. 14. Skissig. Klokka. Mótið. Það áttu eftir að taka skagan hérna, ekki? Já, þannig að... Klokka 3. Breins. Gefið fyrir sér upp í 2 sem er svo sem ekki nógu komast til að komast í gegn. Það er nóg til þess að nota þetta. Þetta er bannsspila. Það er ekkert senni. Bregður sinni þetta bannsvest sem draksum spil, hann er í græði líf. Senni bregast. Síðan ætla ég að pizza í... Exud. Dude. Að þetta segir this turn og þetta segir until end of floor. Press. Þannig að þá Þetta er í 11. Dóttir segir go again, þannig að þá getur bara klaskað. Mótið. Pizza channel í Dóttir, þannig að þá dreigja og gerir 2. who am I to talk? Dobla. That one hand also turned into Oh, absolutely. I mean, Yeah, that was terrible. Sure. Það kom maður með þessi hérna, But 4 they góðgjörn really og didn't- mótfyrir drókart. Síðan 4 og it's also a lot of volume in that play. 4 afgjörstu. góðgjörn. Dobla. Já, hérna þetta. Pitcha þetta. Já, Bannsspilend. Og svo tekur 4. Svo ætlum ég bara að múta. Static shock. Nei, þú tekur ekki 2. Þess vegna go again. Það er ekki allt með go again. Þannig að þá bara þannig go again. Já. Þú veist, tilbúin. Bara búin stökk. Ég er að sama varka. Ég ætla að sín og ég ætla ekki að Tek þú, hvernig viltu brjósta það? Já. Not much of equipment also. Yeah. Nei, bara svona spá hvað ég gerði vitlaust. Já, þú veist, þetta er náttúrulega bara rosalega, þetta er mörguleiti erfitt, þú veist. Ég er líka bara svona spá hvað ég gerði gert öðruvísi. Já, skilji. Ég sýni það bara hjúsa. Það gefa honum góða hérna. Það er ekki alveg. Já. Það er leikur. You have one rune job? Takk sem leiðis. 4. From
And that one activates because you've taken it. Ég þarf að sokka þér til að Yeah, prófa no again. extra runes. Þannig að það er einn ekki. Yeah, I don't think I'm into it. At this point, it's just the rune chance I want you to not have. Síðan er það 4 fóta markin. Okay, that is Þeir gerðu bara vilja. Þeir voru bara að sækja nýjan markað og þeir vildu gera þetta á tjónum. Ég er ekki að segja að við getum þetta á tjónum. It's just a muscle memory. It's like, because I'm so used to doing this, but yeah, this is the I take 1 damage from blue chunk. Leikin á streyminu, bandar er svo leik. Það er til að vera sassi. Electromagnetic sunshine. Go again. You can push it for 1 with Yes, that is the sneaky part. Ég ætla að spila samansvartalinn með Like you can be certain I will do that. Professional Þetta er bara instant og hann rítunast af chaininu. Þannig að hann takkar síðan að þetta er þannig að það skiptir ekki öllum hann. To attack and non-attack, yeah. As an instant response, I feel sick. And you Síðan need er to block spila now. aftur síni eina staðfæslu low electrostatic discharge. I like the sigils for that. Just like you know, like to trick your opponent. And keep it here, and if they attack you with some kind of CNC, just like, yeah, I just skip up, you know. Þá var ég búinn að allir nota resourcen sem hægtu lengur. Það var hann að góða að kenna því ég er búinn að spila. Malefic is upon casting, that's the one. Upon attacking. Síðan ég spila distance á þessi myndir 7. Hann er góð að kenna út af hann er kvansin. Ég var húsa. Lightning Press yfir tafn. Did you Voru það að vinna sjálf. Það er þannig leikum. Já, leikunum. Hann fór ekki til. This was probably the non-attack. Þetta var, ég var næstum búinn að ég byrjaði Guns Blazing og ég sá að hann bakkaði í full defense og þá náði ég að Arsenal að hægði á mig. Já, hann var Arsenal í kombo. Já, At this point, I feel like þá vissi ég að það væri ekki eins mikið að fara hvert en I'm good. Like the job is done. en á næstum In regards to það var gott. Góð tilvun til þess að breyta til þess að Það er rétt hér Já. Við þarfum að mista ekki spila mútið pappa. if you had that card instead of En því ég er að fara að spila, ég er að fara að spila. Ég ætla að skora mútið. Ég var að fara að spila mútið þann ykkar sem ykkur í hinni línu, þeir eru að spila. Við erum báðir leikina hérna.
Já, þú mátt fá gullið tilbaka. Það stendur bara hérna að bíða þetta. Nei, þú ert það. Þetta er tók úr. Já, og það var hann elskar að fá það, þannig ég tók það. Já. Síðan tók ég bara svona spil út af sem og það besta ég með aflækning og það var þannig bara sérstaklega að þetta bara svona ákveður sem að fara að gera þetta fyrir mjög ofta hvernig ég ekki að korta þessu All of this is happening. ég var að fara sætar og stofnir hann að þannig að ég Okay, but now you can use one. maður vill ekki sjá það í byrjunni You can manipulate. Þetta er pitcher. Því að nú alltaf að vera langulegur, sko. Já. Þannig að það alveg allt að spila på second track. En það var nefnum þannig að það var fyrir tegur. Það er líka spila að beða eftir allt lækning. Já, eða öðru flikkur. Já, eða öðru flikkur. En það var það samt þannig, ok. Er ég að fara að afsæta þetta og venda það þá ekki að færa allt lækning? Eða þú veist, er ég bara að fara að sæta það út? Nei, skreitir og skreitir. Geta spila Sinistrói og í botnum. Sjögóin. Þetta er, hvað, síðasta skeiti sem við spilaði á Róna? Í CC? Þetta er landnaðsæti. Snorri. Það var einhver grein sem var bara eitthvað þetta er ekki síðan sem við sáum úr orðið eitthvað sem var eitthvað hitta í. Já, önnur Róna heitja. Ég er alveg saman og fólk í tala. Það er kemst að því að þeir sem komast lengra fá fleiri pakka. Ég fekk eitthvað pakka, þú veit pakka. Kolla? Já. Nei, Þú mátt vera eitthvað. Kolla? Nei, tek það ekki maður. Tek það ekki maður. Ég pakka. Ég er ekki með það, ég er ekki að loka tjóma. Maður með. Hvað er ofta? That's the punish card. Já. White spread takes it. Er það í? Ekki það sí? But yeah, you can just figure it out. Það er koppur. Já, er í fólk. Er ég búinn? Já, við viljum köpa. Ok. Það er bublu. Ég fann að Skjótaði fyrir 15 no defense reaction. Assin. Engin reaction. Tvö og Ég skal saman. sýna ykkur hvernig þetta er gert. Ég má alveg gera rámatúra hérna. Er alveg þetta fyrir ofna. Okay. It's just that easy. Nægulega, allt með bara með Justic, það er örgli. Já. Þetta er eitthvað. Hvað? Það er eitthvað. Þetta er bara legendary. Það er alveg líka að séð búbla. Nei, þetta er Nei, hún er alltaf aftast. Búblan aftast er annarkort að legendary eða sætt. Katsu specialization. Hey! Jæja! Það var Justic. Býttu bara, ég var að mæta næst með fully constructed Katsu snók. Og þá var ég sem fyrir að hlæja. Þegar ég mætti með 3 specializations. Já, varst það geggjað mann. Já, í fyrsta pakkanum, ég sagði bara, þau voru ekki opna neina Majestic, svo ég sagði það. Ég skal sýna ykkur hvernig þetta er gert. Og svo
bara reyndan alltaf við verðum kannski um að gera ekki, en ég eins og með alla sem nú, það er bara að vera fætt. Já, það er ekkert eins miserable eins og að vera nú á móti fætt. Það er algjörlega bana. Þið líður eins og þú getur ekki gert. Er það sem þú ástæðan fyrir þessi fengar voru mætið battlehand? Já, þetta er bara að éta nú. Fangar að éta nú. Þau eru ekki með neyblásum sem þú getur spilað. Já, og spila! Og ógeðslega, já, og það er ógeðslega eftir að disrupta. Þú veist, það er ógeðslega eftir að disrupta. Þeir geta spilað hellingar defense actions líka til þess að stæfla. Og svo eru þeir bara að koma inn og svo bara, þú veist, þannig að leið og fangir á náminn, þá er hann svo blokka með þig, blokka, þú veist, tímaspil og bara gýrjakta yfir og svo bara átvalýr á það. Þú bara horfir á live death og setur bara svona, þú veist, og þú getur ekki tekið upp spilin, það er bara eitt spil. Það er samt rosan að það er 4 hópúbla, en ef það fennir í 3 og 1 fang. Já, en ég líka bara, Hvernig maður opnar sexma. nákvæmlega. Og 3 Majestic. Næs. Og líka bara, top 8. Svo fékkstu líka Fullast Majestic gardur. Er það Majestic? Þetta er Majestic. Ég held að þetta væri rétt. Þetta er alveg mjög létt. Þetta er bara söpnum stand. Þetta er bara svona key í ákveðnum matchupum. Þetta var náttúrulega anti-enigma. Þannig að þú getur ekki preventa, það brennir allar árum og öll voltinn, sko. Þannig að þetta var náttúrulega anti-enigma, sko. Svo er það enigma, en það kemur illusions eftir þennan lúin. Það getur verið að þessi. Og fyrir það er blokkið alltaf svona landinu. Það er bara það að þetta er bara top 1 promo í prófistinu, það er alltaf virði ykkur. Nema þegar úrslitin voru róttunast fyrir 2 árum, það var ekki kjúkuli, eitthvað. Bílspjaldið, það var geggjað. Það var allir bara eitthvað, öllum mót var eitthvað cold foil envelope og ég bara cold foil to bílspjaldið. Það var bara bestu velun. En ég ána það, skilur, það er einhvern tíma relevant, þá á ég það. Já, svona voru, já. Það er svona voru, sko. Það er rosalega flott í koppi líka. Biggi, það er líka búið að opna excessive af fang cold foil Obsidian Firewing. Okay. Mætti ekki fengið og var ekki að spila það, en ég var I mean, it's plenty of attacks there. Koma, vera pressa. Þannig að það er vissum að spila það. Já, og sko Þór, Mæris og Fannar hefði alltaf gert Hann er alveg bara mætt, hann er þannig, hann var ekki búinn að svara neinu, en hann er alveg típan til þess að svara ekki neinu sem kom mætt. Já, þannig ég bara eitthvað, þú veist, hann er bara ólíkt teimurur, en svo voru aðrir voru ég að komast á dug með að vera með The total damage þess að alltaf styrka then if I don't do anything about it. But since there is one on Eitthvað flott og svo er mikil koppi, það er bara, það er alveg bara ekki. 27? Nei, það er bara svona UPL spil, en bæði þessi spil Spörla gæti orðið relevant inn. Já, nákvæmlega, þetta er bara það er ógætt. Það er svona þegar maður er vanur í þetta. En hvað er sem oppbyggið?
Kolla, sem hittir fyrir top 4. Okay. Valda. 4 völdur það. Hver völdu í breytt? Ég sagði hver völdu í breytt? Spilur á móti þér. Já, en pappi er kominn hann völdu. Valda á heimil. Það kom Valda á heimili. Valda hljómar sem Mary Poppins. What can I say? Great minds think alike. Yes. No, this one doesn't go away. This one's already kicked. Yeah, it doesn't think anymore. This one takes down low. So total 9 coming in. Yeah, total 9 coming in. Ekki alveg inn í pappirinn. Pappirinn er ekki björnir innan í. Þannig að þetta er allt litað á svona örkum stórum, svo kom svo stóri hnífa sem bara skera. Þannig að liturinn fer á í rauninni ofan á hlaðið áður en það er skorið. Þannig að þess vegna er pappirinn bara hvítur. Also, there is one more. Hvað búið að illa stoppa þessu? Nei, bara láta bara rúla. Okay, yeah, you would be still getting the because you have taken the damage. Yeah, I take 9 total. Ég þarf bara ekki meira. I will play next one gets Oh, okay, it's just an extra thing. Yeah, overpower means one action card. Það er total skorður á. And the total is 9 coming in. No more go again, no more action cards. you just keep going. Okay, but you can feel this, so there is nothing really. Since there is no more this. When I close the chain, I will get 2 motions from this. Oh, wasn't this the healing one? This is heals. No. Oh, this level. Oh, Okay, pitch 3 interruptions. Tóndi er... Ég dreg ekki spil. And then if it hits. That doesn't matter at this point. It's only if someone has lost life, just give me the entire turn. And we both have lost life. So it has to go again as it is. Yeah, and you will always create the 2 win chance no matter what you do. They both take damage. Okay, but this is crazy. That's crazy. Total 6 now. And all cards. Yeah, that's a 5.
Drop one in. So it takes 3. Wow, so wild. Yeah, you play check. Codex. Han kom det fram till So I take the 2 illusions. I do this one and this. Yeah, I could have done that a turn earlier if I hadn't. But Ross won out. Pretty good start. But I still take 2 ball Ég segi að það sé bara að ég gefi núna en ekki og núna getur loksins sagt That's 3 and 7. 7 left. Ég var löngu búinn að gefa hann stund. Okay. Which this one is í loki. Og ég kláraði þarna pumpinu. Ég var okkur aðeins að því. Sko, botnin á greiðjöldinu fyrir utan hennar. across the side. Svo bara, þegar þú sér svo I reveal your hand. If it's a blue, Það var bara... I draw a card. leikurinn svo aftur. Ég hefði verið til í að þessi bara taka mig It does nothing. mitt fokkin, það sem ég bara bæti mig mest í endgame. Okay. Take one. Og nú ég No, yeah, you can. ekki hanskana svo snemma. Ég hefði bara að halda þeim, dominata í lokin. Þá hefði ég náð að vinna. Plus 4. En alltaf ef að pressa kemur ekki þarna, þá, Já, það rétt sko. Það getur disruptin ekki í staðinn. Þetta er svona flip your odds og allt sem mitt voru að ná hærra en 5 dominate. En þetta var frábærleikur og ég er mjög ánægður að þú bara náður þessu bara fyrir sko. leiðilegt að horfa á eftir áður. Ég er pínu naglandi út af því að ég er bara að keyra núna. Já, ok. Ef ég hefði gengið betur, þá hefði ég Þú nærði alveg fyrir klugan 1. Þú nærði alveg fyrir klugan 1. Tekja fóðu. Já, þetta er bara stuð. Opnaði áður þú keyrir á stað. Þú veist ekki hvað að opna banka á ferðin. Ég er ekki hérna að reyna að dæma, ég er ekki sjá hvað ég fæ ekki meira að segja. Ég vil fá skemmtum sjálf. Ekkert spæst í þessu. Veit einhver foila Swan Vengeance? Einhver fangspilari? Líklega sem þú spilur fangin, ég er ekki að eitthvað núna hann, ég ætla að væna það. Það sést ekki allir sem fangin. Hvað fyrstu? 1 í 5 fangir? Ég fæ bara cold foil standi og eitthvað extenda. Það er spil. Hendur kraft á, já, það er ekki glæsa þetta líf. Ég hef ekki opnað eitthvað einasta í þessum 8 gæstum sem ég hef opnað. Hann sé bara dottinn út núna eftir að hafa verið suspendaður. Hann var að spila Nei, ég meina svona... úr náðinni. Já. Nei, ekki þegar ég, það er þetta verið. Ekki? Það er bara...
ungur strákur og hann bara lærir af þessu vonandi. Já, svo er hann aðeins að taka einhver góð inn og svo farið ykkur kleinur. Þeir eru fólaður í Ímurstón, það er spilað í Assassin's Block. Ég er bara tjóðlegur. Þú spilar þessa. Það er bara einanlegt að ég er búin að þurfa að lifa af One third was devastating. That was Ég er ekki nefnt að Ég bara þekka það sjálf. Ég bara hörna það. Það er gott að enda út í vissum og henda út boxpakka. Það er stofnum betri. Ég var svona að hugsa það þegar ég sá leikstokkin, hefði verið hægt að stilla upp að selja upp á dominantu að bakki. Ég gerði það náttúrulega, ég var einhvern veginn pumper. Það sem ég hefði að gera var að... Þetta alltaf út í fyrsta leikinn minn á bóta. Já, það er bara erfitt. Þegar maður komið í topp að það er breyting. En eina pumpið sem ég var eftir var þarna glöð. Og ég notaði það bara leið og ég... Já, en hann var náttúrulega, hann í lokinu í tónum ef þú hefði dominant að... 4, 3, 1, 4, 2, 4, 2, 3. Það skilur við, hann var að hýla svo fullu í lokinu. Þess vegna það var alltaf svona, ég ætlaði einmitt að pota með Dominik, en síðan varst þú bara að hýla. Það var bara... Þessi Dominik 4 voru ekki nóg með þessi Dominik 5 með blóðrætti, ég bara pizza í blóðrætti. En jú, sure voru ekki. Þú varst með dóminu, það er bara ákveð. Sittum. Já, og síðan þegar Feitfossing kom þarna í myndinu. Þú átti að sæta það út. Það er einhvern það sem ég var að andast með hann í byrjunni. Þetta er rönnchans. Því ef þú reddbórar þá er ég svona... Já, ekki reddbórar. En reyndar í byrjunum á leiknum hans sem mikið að Þetta var fáráðandi sko, ég er náttúrulega törnum, þá er ég með 2 shelter, 1 sink og 2 Yeah, we're just thinking about the last room, just what am I doing about it? Because you create a rönnchans the moment you start. 2 kódexa og sink. Ég fór ekkert og svo, ég hefði þetta bara... You pitched for No, the no, first no, three. like, Yeah, that was what you're wondering about. Okay. yeah, like whether I take the last one. Þú hefðir alltaf banið þess að tveim Yeah, pitch the last one. Then block it. Persuasive og lúsið. Ef ég hefði ekki bókað, þá hefðir þú banið sem tveim Þetta ekki. Það hefði Það hefði verið top of that og ég hefði valið spila þessu. Ef það er sami líkur. En ég tek alltaf akkurspil til að hýla á þessum hlutum. En já, það var rétt að halda spilum. Já, ef þú blokkar ekki þá missir þú eftir að stoppa. Það er ég verið sem eitthvað hendinni. Þetta var vel spilað. Góð veit. Nú er ég Þessa leikjá og þurfa. Ég er bara fastur í þessu Sem við bara fennum. Ég er aðeins auðvitað. 7 klukkutíma. Það er svo yfir ykkur öðrum. Vannst þú til? Ég vann mig. Byggir slegir ára. Ég hef ekki Það verður að læra sig.
Gestingar eru þá og þetta er ólíkt. Það er svolítið langt í fyrir. Skoðu hvað það var komið sigur sem líka út, hann þarf bara Ég held að ég þú sittur að fólk mín. Já, þetta ég fer bara. Daniel, við þurfum eiginlega að færa orðið vegna þess að ég er að fara leikni af. Má vilja bara færa mig til vekk. Ég er líka eiginlega barn að spila agra og síðan. Þú er búin að agra með einn lífinu en bara alveg síðan þú byrjar að spila. Já. Fanny, KO og Sindra. It works. I'm killing you. I'm gonna say it. Lögulega. Það stendur fyrir. Nei, já, og síðan Tegi Blitz og síðan ég mætti Vincent Nelson Blitz. Snarlega samt. Nei, það var bara... Þú skulum móla það, Vincent var betri ef sem ég spilaði hann senast. Já, reyndar. Já, það var stutt eftir. Þátt fyrir það sko, ég veit að spila sem sko að spila Vincent og Alex og Polo bara skröpa átt bara 1-4 síðan að balla þetta Well, I feel like you're the one that got me on those now. Yeah, it's turned around, but they don't have you firmly. It's slippery. Yeah, It could go wrong really fast. It's wrong. That's quite good. Oh yeah, that's That's what it does. Yeah, and then all the can't get rid of it. So, more Man, of man, Kristoffer Maffay. Then I will play. Þannig að þið hefur alveg komið að sjá þetta rundleik. Even I can play it as an instant, but it gets stored again from the so now we both Now we both have Saka. I'll just banish really quick, so Just but I'm gonna take the damage. En málið var að það sem ég ekki segja, nei ég vísa, það var alltaf þessi setupur að einmitt geta komið með að processa. But it's just Rungkjörn, góðkjörn, rungkjörn. and it's one unprevented, right? Yeah, one of them. Let's just do that first practice. Prevent the other two. I don't get the ability. 50 glasin ekki að henda. But if I'm playing the instant because you take an archetype, and it has go again, so I get the action. Even though I can't mess with your hand. Then I will
close to change. Það bara 8 Then I will play this 2.4. Yeah, I think I'm good. I mean, one here and one here goes. What a game. Crazy. I didn't think you would get out of that. Nope, neither did I. Neither did I. I thought it was dead. Þessi umferð hjá þér þarna á síðast umferð. How many challenge wide was it? 4. 4 wide. It was 1-1-1-1. Já, braust ekki alltaf keðjun á milli. It was 1-1-1. But it was a red deathly whale into a red deathly whale into a red deathly whale into a 6-power attack. Ekki gera þetta aftur. How much damage was that? Deathly Whale 4 times 9 fór í What was that? Ég spila sem bara 36 damage in 1 turn. I hope you're happy. What's that? 35. 35, yeah, because there's only 2 rooms left on the left one. Yeah. Okay, 35. Okay, that's That's a lot better. That's okay. That's the limit, right? crazy, man. That's what I was saying. Like sometimes they just, you know. But then again, you have taken a lot of damage to set that up. That wasn't free. Var í vindu sem megin. Þeir eru mjög sorry. Good game. Good game, yeah. Crazy game. Down to the wire. Bara annar núleikur, ekkert vandamann. Sorry, annar núleikur? Já, Nei, jú. Þú var alltaf búin að vinna Haukur, Það náttúrulega 3 nú í top 4. síðan sko ef byggjuðu mig þá var nú líki fæns. Það 3 nú. Nei. Ok, álítur. You just got a couple more moves. Þannig að með öðrum orðum ef ég vinn Aron Þá var spila hann það það þig og ef Biggi vinnur þig þá var það þriðja núin í Það er ekkert máli. You just have to do this one more time. Ég með mjög góða laust á streymið. Haukur og Aron, þið fyrir á streymið-sportið. Yeah, well played. It was so much. Yeah, that was great. Takk fyrir daginn. That was crazy. Good game. Yeah, But that's the thing, like, yeah, I was not taking it lightly because that is why I started second. I was like, okay, I don't want crazy things to happen. And then Passa eins og samtalið þessu við það. there is 9 hours. Hann spilaði Statistically, you're gonna draw one. og hitsaði spili til þess að bóta. Þá var bara með spil á hendi og þá plönniðin að þeir ganga flott eftir axelgóður. Þannig að þú stórt og tart sem farið yfir 2 blokkispil þá bara spila. Hann búinn að dömpa henni að henni The one next to rune chest, and I was one short. bara munum að þú átt að með þetta og það ef hann gerir svo þá bara ferða aftur til þín og að ganga I had to make some weird plays myself. spilin sín og hann er að spilin sín og That didn't help giving up the chest so og bad. make ekki sens að vaða Like, I cannot keep you in the lockdown, so still I feel that I'm just I was risking a little. I should have þá bara also. basically þú venst að það er úr að gera þau til passa og passa til hans ef hann átt að gera eitthvað þá passast aftur til þín þannig að þú veist þú kannir nefndir ekki að báða þessu á It passa was kind of risky. Yeah, it might have been true. I just wanted to take one card from you to make sure, like, Yeah, you can get a full hand slow. Yeah, maybe it was Hvernig verður að horfa alltaf á streymisleikin? do that. yeah. Yes, then also, if I have done Sen ég hérna með peningar sem að sjást ákveðlega. Streymisleikin vona ég. Já, ég þarf ekki þessu. Já, jú, þú þarf þessa. yeah. Ég veit kannski eins og þessu. Ég þarf þess. Ég þarf þess. Já. þetta var eins og peningarnir hans að byrkis. Já. Bara eftir að sjá það sem ég langar svo mikið meira í þessa litlu sem þú ert með. Þeir voru bara ekki til í þegar ég var í London. Nei, í Amsterdam. Já, þau voru til honum. Já. það var saman, ég sá það mitt í London Þú lætur Haukur bara lengur leiðin.
Já, hljópa bæði. Ég noti kortið það svo mikið bara. Og einhyrningakubbið mitt. Daniel er með teiningarna mína. Já, poppa. Þetta var já, svona eitthvað svo leið. Ég held að það er at that time og ég held að það er fyrstu leikinu 6 lífa basically. Alveg potið, ekki rækna. Róra gerir ekki svo leið. Hann gerði það Róra gerir ekki gangi í það. Hvernig sagði þetta? Sagði Aron, ég er að ekki slíka Norðlands. Á umfyrirna sem ég hefði átt að nota í þetta, þá ég er bara pörðuturinn. Mér er tengt henni til að gera það. Þannig ég held að hugsanlega þá geti hann bara haldið mér af. Ég var ekki. Hvað segir þið? Ég notaði róðum snóflóðir. Það bara veltur á bildum, en þú veist það bara... Orðan þetta fyrir eitthvað þannig, pappið er búinn að spila þetta matchup meira og en þess vegna fyrir. Já, ég er ekki búinn að spila þetta matchup, þú veist, ég er ekki búinn að spila þetta matchup neitt rosalega, en ég er búinn að spila... Stokkinn þinn meira og þú er búinn að spila við Orðan meira heldur en ég er búinn að spila þetta. Nei, ég er búinn að taka mjög fáið núleiki, ég er bara búinn að spila þetta eftir móti high level og rorum á öðrum stokkum sem eru með svipuð gameplay. Þannig að þú veist, ég get, þú veist, ég á auðvelt með að takta nú gameplanið og fakta nú planið og það eins og ég vera eins og svipuð gameplan á Florian. Þannig að maður er svona, þú veist, ég get nýtt þetta transferable reynslu. Það er bara það. Aron ákvað að láta þig taka mangleðina í leikinu. Hann er að sýna smá dominance. Ég var að hugsa bara hann þyrfti að fá aðeins að rétt úr sér. Já, ég veit Eftir svona leik sko, þannig að lappa hérna fyrir hotnið allavega. Svo myndi ég að ég er að vera alveg vissum að ég sé búinn að DG. Já. Þetta er fyrst getur ég spila, ég ætla að vera á Bara svona móti vikinu með að ég Mystic sofnaði Head. í leikinum. Ég hef ekki vant að dödd sko. Þarftu nokkuð að flóka því það er ekki... Það er klókt sko, ég er nokkuð sem að... Er það ekki venjulega flókt? so crazy. Það er semst ekkert klókt. He could have gone in like Could have gone either way. either way. Alveg Lucianist og svo voru þarna generic, eða svona basic Mystic equipmentin, en At one þau point, voru I ekkert was spilað thinking, í. there is no chance like you can move out of this because you were bleeding hard and I was on 26 lives. Like, it's crazy. I was on 26 lives and he forced me to block with all kinds of right. Like, I mean, how crazy is that? I was gonna go for the kill shot myself, like, next turn. 26. Like, I wanna see you go through 26 lives. And he goes through, like, you know, oh my goodness. Honestly, like, I had a very nice hand. I was already gonna, like, right into a kill shot. Feeling good. When I started standing the first attack because you didn't think about it. Ég bara fá mér að challenge. Oh, okay. Gotta have it. But then, yeah, it's more But there about- was no stopping also, like, there was nothing else I could have done better just because the first one was unpreventable. Activates all the That rest. activates everything. So there's nothing you could have interrupted. There was You couldn't not- block differently or anything. Yeah. There wasn't like much better answers I could have given, you know. It was more like those like that one play really that I could have changed when I attacked with the dagger and did that side. Like otherwise, Yeah. like the rest was totally fine. Yeah. Það kom til fram sig. That was like I can't feel bad about it. I mean, I just got that was pretty sweet. Before I actually had seen only 3 turn backs. Like this one was. Yeah, Not you much don't about see that. you don't see four a lot. No. Yeah.
Now you are gonna be in Guarulhos. Just do the same thing again. Basically, I have another new, and that is implemented in R. And this basically has to be the top. Okay, like if you get the first place now, you are Fara bara heim. you get an extra fist bump on top of the whole thing, you know. Like, Going through. Ég sé ekki verkefni, hvernig leikleikam saman. Ég ætla hérna að vera með síma minn hérna úti. good stuff. I am glad that they bring prison, but this guy instead. Yeah, still Yeah. Just because it is like a Lelling Sur, there's not gonna be much. Yeah. It's a fun day. Yeah, definitely fun day. Like the things I did to Benson. But I used his blue, where we both draw a card, 2 of those, and he has like a 6-card hand, so he takes all the damage. And then I drop his own Warmonger's Diplomacy on him. No. Like, and he took damage for all of that. He's like, oh yeah, I'm gonna Yeah, make you you come so back with a good. monster of a turn. Yeah. Oh, that's disgusting. It's just so ugly. I mean. And I draw like 4 cards extra, like I had a fully activated levels, just like keep drawing and attack with his own cards. And he took it all, pretty much, you know. But yeah, well played, there was not much. This was pretty cool. This is not even the usual salt weakness, actually. Yeah, because it was honestly exemplary, like that one freaking turn. I mean, that was like 4 times 9. Yeah, the last one was 8. So 8, yeah. People can be 2 books and the rest. Oh, so only 35. Yeah, exactly. I mean, it's not like it was 36. I mean, come on. Yeah. It's just 35. Yeah. But then again, he had taken a lot of damage for setting that up. No, I wasn't even setting that up. Well, it's not set up. Yeah. It got set up. I took a lot of damage trying to clear it. Yeah. Kauker was like the unwilling participant. You know, like that was me doing the setting up of that part. Og ég fæ 2 lítur. Well, that's also a lesson. Something very essential. There wasn't that many options. There was like this one more, but it was just Þetta bara því að maður oft hort á streymið og bara það er lífið harder to get in. Einmitt þess vegna var ég hérna til að vera núna get ég svarað Two quite easily, but I was having trouble with third bara daginn og veginn. That was my reasoning for that part. Like why I just ekki ákvæmst af hverju ákvæmst að hafa svona margar núi. Crazy, good stuff. Because like if it was prison, like then I would be salty. Like, oh, countering me. exactly. Yeah. Oh, running into Vincent. Yeah. Like just my luck. Yeah, exactly. Yeah. But this was different. It's like okay, it was a good game. It was a good game. That's what it was. Ásækja þurfa að vera svona aðeins og mætti bjóða yfir. Ég ekkert stressaður. Ég þarf ekki að fara heim fyrir á morgun. Ég bara að fá mér kvöldmat. You are gonna need some of that. Oh, yes. Þetta og sem Louis favor. litla mann sem ég ekki með mat. Nice seeing you guys. Ég bara ekki grínast þegar við vorum bara Engin friður, alltaf að vera Já, svo er það besta sko. Þegar þú ert búinn að afgreiða mig, þá er bara eins og býður eftir. Ég veit það. Það er næst í gefum minni incentive til þess að spila ekki nú sko. Og hefur það alltaf sem ásökum. Já, Allt fyrir á versta veg. Algjörlega. Ég var bara ekki mótiveraður í þetta sko. Þetta sést okkarlega á kamerunni, þannig að ég var að spá að hafa þetta bara hér. Það sem er mjög gott. Já, það ekki? Jú.
og fyrst þegar komnir hér við borðið þannig að við gefum ykkur valdið. Já. Nei, ekki. Herðu, ég verð nú að sækja nærbuxur. Já, ég er ekki hægt að hafa völdu verða það. Það stóðst til að Stormi hittir. Það er nú samt yfirleitt ekkert mjög mikið glætt, sko. Sem hendur líka og fæ hitt líka fyrir Ég er alveg ruglaður. Orðin. John! Nákvæmlega. Hvort þú hafa að bleika eða bláa? Já, með svona mismandi tint á þessu eða? Nei, ég setja hana svo í... Já, svo í... Buxur? Já, nákvæmlega. Ytri slíf. Já. Hún getur verið rauð, bleik eða blá. Rauðin náttúrulega, hún er í þarna. Klálega rauð. Klálega rauð. Líka náttúrulega og blóð í kuna sinna sem er á hnefunum. Ef að tísa Guardian spilarinn fyrir norðan. Já, nákvæmlega. Hello. Það er ekki þessu ógeðslega í góðin. Svona... Já, þá vinn ég sko. Þó ekki að því að það bara svona... Það er eitthvað svona... Jæja. Það bara hittir það með 3 og... Já. Nei, þú ert með... Ég ræð. Þú yfir mig. Já. Það er rétt. Heldur betur. Þú bara að velja þetta. Ætli ég byrja ekki bara? Þú já þig. Já, ekki. Það væri líka. Já. Ekki ljúra. Sér hvernig fór fyrir honum. Ég held reyndar að það hafi ekki haft með það ákvörðun að gera. Ég held að það sé rétt ákvörðun. Ég held að það hafi verið. Ég ætla að stend og fell með þessu. Nei, ég held að þetta nægja Vincent setup törnum ég sé. Þú voru eitthvað. Það getur muna. Ég er alveg búinn, sko. Já, það ekki. Ég er líka. Ég er alveg bara, veit alltaf hvað ég hitti, sko. Ég vil bara spila aggro á Íslandsmóti. Jú, ég held það. Ég auðvöldari dag. Já. Nákvæmlega. Ég held það, það getur komið tími til. Ég hef spilað völdu. Já, spila völdu. Hún er reyndar hljómaður eins og hún sé ansi aggressív garni. Já. Já, við erum bara stíða hestinn. Já. Nei. Nefnilega er furðulegt nokk ekki svona spilari which never met a guardian he didn't like, sko. Það er nefnilega eittir það sem Sem er útskúfaður. Sko. Ekki boðið í partí. Líka alternate artið hans þar sem hann er í sundlauginni. Þess þá heldur. Þess þá heldur. Hann er ekki fyrir alla. Hann er bara fyrir einhverja skurka til að spila. Hann er það, sko. Svona leiðenda fólk sem enginn vill vera í kringum. Sko, ef þú spyrir mig, þá vantar bara crush. Ef það er ekki crush, þá er það ekki gert. Þess vegna spila ég crush-spilin í Viktor. Hvað ertu mikið crush í Viktor? Ekki nóg mikið. Ekki Er þetta ekki blá og hálf vesælega? Já, nákvæmlega. Það er nokkur rauð. Er þetta ekki allt eitthvað gerfi eitthvað? Crusha nafninu til? Crush er með chokeslam sem er náttúrulega alltaf spinal crush. Það er í öllum. Það telst ekki einu sinni með og það er í öllum. Nei, það er nefnilega. Síðan er hvað heitir aftur? Kostar 3, það er svona hvað var aftur einhver árus. Já, þú getur ekki að spila árus sem er með power 3 eða minna. Velkomin til leiks. Já, sömuleiðis. Ég var með hana í Viktor þegar ég fór til Amsterdam. Mér hana alltaf á mútið Sen. Þessu sem að Crush the Week. Herðu, Crush the Week er næs. þá ætlum ég að byrja þetta á Counter og Tunic, áður en ég glemmi. Nei, hættu alveg. Já, ég veit það.
Fyrst þú byggðir svona fallega. Síðasti kúrikátturinn sem að þú tekur í þessum leik. Slík gentleman Já, við skulum fá hérna, nei, það er misspleitt hérna megin. Ég er nefnilega held á lampa sjöðu. Það er rétt. Ég hef mitt rakst á svona núi mitt áðan líka. Já, það? Líka með lampa. Var hún með lampa? Já, ég kunni ekki með það. Blindaði mig svolítið með þessum lampa. Það var eitthvað að soga galdrana mín inn í þennan lampa, ég var ekki að fíla það. Fínasti lamp. Fínasti lamp er þetta. Já, hvað getum við hérna? Er ég að taka þennan nýjan? Þú ætlar að taka hennar eina, þá merkjum við það hér. Þrjátíu. Haha! Nei, bara skamstöðurinn ofan það. Já, það er rétt. Ég var ekki að svara því. Það er mikið mús á það. Hver er first flash? Herðu, þá skulum við fá hérna Ég er búinn að stinga mig með einhverjum nöglum. Persuasive, það kemur fyrir 2 með Góagen. Góagen? Hvað er stóri græni Góagen teiningurinn? Og þetta er stelspil, notabene. Já. Og þetta gefur þið lethal banisher blóspil, er það ekki? Jú, actionspil. Actionspil in general, eða? Já, og ef það hittir þá hérna top of deck og spila á hendi. Sem ég ræði. Ef það er sami litur og það sem ég banið sjálf. Ég langar ekki til að lega þeirra að ráða því. Þetta gefur mér rosalega mörgum svona kavíöttum. Nákvæmlega, það er eins og mikið svona, er þetta? Hljómar svona einhver laga ákvæði. Ég ætla að blokka með köll. Nei. Ég ætla að spila hérna Sigils Swans, það er 43 líf. Þetta var ákveðis fyrsta. Nei, en svo spila ég Codex, þá fyrir þessi í Graveyard. Já. Og ég fæ Ponder, hún fær Frailty. Þetta er action. Ég fæ líf þegar ég banis á þessu, þegar ég loka tjennum. Þannig ég er í 44. Þetta er banisust. Ég ekki hérna Persuasive. Spurning ekki þegar þú lokar líkleðina eða þegar þú solvar þennan sín. Já. Já, það er nákvæmlega líka. Já, þannig að þetta er svona. Þá kemur bara hérna Persuasive. Ég þarf að diska þetta spil, er það ekki? Jú. Nei. Þú ert ekki að Nei, þú settir ekki að það er rétt. Ég sett ekki inn í því. Já. Ég er bara óvanur því að maður sé með tómt arsenal og þegar einhver spila Codex og maður ekki diska þetta spili. Hérna, það er annar prognosis. Það er annar prognosis. Fyrir 1, eins og Já, bara 1 lítið. Og það er sama með þetta, ef það hittir þá er það top of deck og síðan af hendi í sama lit. Þessi prognosis er ekkert að gleða með þetta sérstaklega. Þetta er sama prognosis. Hittir í pitchinu. Já, það er rétt, hittir í pitchinu. Það er rétt, þú tókst, já, þú ert bara að fara að ringi með það. Já, ég er endurvinna. Já. Gnosis er ekki vinur minn, ég tala nú ekki fyrir svona. Nei. Þú sést þetta seinna. Já, ég er til í það. Já, til í það. Þetta hefði samt mátt verið að sko vera búin að spila tveimur og þetta verið að fara bókning, ég verið til í það. Já. Verra að þetta þurfa að vera það var tvímýtt þetta, ég er ekki viss sem ég fíla þessu endurinn. Það er Anton Rauð. Það er Anton Rauð. Það er bara full blokk ég fæ líf af því þetta banisir ekki að spila ekki. Jú, með 45. Svo ætla ég bara að segja mútuvend Ponder. Þetta spil fer hingað og passa bara til því. Hvað nú væri? Þetta er svo mikið svona samspil. Samspil, sko. Já. Þá þurfum við banisir. Vil ég banisir köll? Ég á semst ekki að fá að eiga spil. Nei, ég sé ekki það getur leitt neitt gott af sér. Síðan ætla ég að spila Shadow Puppet og ég ætla að hýða með aðeins og hérna Þú ert að þiggja einn. Þiggja einn og gera hann blokk með húnsa. Já, jú, ég bannisaði kallið. Og fæ
kvöldinu. Skal það. Þá ætla ég að spila hérna Deathly Veil, bara af hendi. Já. Bara upp á gamla mótan eins og Vincent. Stráng heiðarlegt. Stráng heiðarlegt, sem eiginlega bara actually pínlítið vandræðilegt. Já, þannig ég ætla að spila því og síðan áður en að við gerum eitthvað skemmtilegt. Þá ætla ég að hreinsa þessi 2 körfur. Já, þú ætlar að kölla. Ég ætla að kölla, allhressilega. Ég veit ekki hversu hrifinn ég af því. Ég banisja þá djöfull er þetta dýrt banismaður. Nei, þetta er ekki hægt. Þú með svona fallega hendi. Ég er með fín spil, sko. Ég ger ekkert með þeim, en þetta er afskaplega góð spil. Nákvæmlega, við þykir Ég ger ægilega væntum við öll. Skulum sjá hvort að þú sést sammála. Þetta er reyndar vandamál í nú svona almennt. Þegar næst í allir stokkurinn mann sér einhver Power Majestic. Já. Það er ekkert tjáft þess að banisja. Nei, það er svolítið málið. Surgical Extraction. Samanber. Og Shelter's Storm. Já, samanber. Já. Nákvæmlega. 20 skall. Nákvæmlega. Beint í banisja. Algjörlega. Já, síðan kemur þetta bara einn rúntjantur og... Já, hann er blokkból. Hann er blokkból, þannig ég þykk hann með þökkum. Þykkur hann með þökkum. Og síðan er þetta, já, þetta er 6 af því að hérna, það er +1 fyrir Sjöldupáttudrið. Og ef hann hittir þá má ég líta á efsta og banisja ef ég kýs. Já. Hversu líklegur ertu til þess? Það er ég sem á að vera Þetta er rosa mikið eftir í hvað þið er. Já. Sko. Jú, við skulum bara hafa svolítið gaman. Hafa svolítið gaman. Það blokka 2. Já. Og mig grunar að þetta sé ekki bara 2. Ég er ótrúlega satt ekki að gera. Þú ert ekki að gera neitt. Ég ætla að spila þessu fína single. Þú ætla að bjóða mér te. Já, bjóða þér te. Ég spila það. Er það ekki? Sérstaklega þegar mér sýnist til að fá svona bollur með líka. Já, þetta er shortbread. Já, er þetta shortbread? Já, en þetta er allavega húma. Þetta er blokkað, ok. Já. Þá ætla ég bara að loka þessari fullandi keðju hérna og fá 2 rúmsveit. Já, ég fatta það núna. Ég þarf ekki að nota í klubbi. Þú varst búin að hitta. Já. Já, þannig að... Já, stoppar svona ekkert. Nei, það skiptir máli upp á hitt, eins og. Já, upp á sjálf. Upp á banisíðu, ef þú ert á ágæti. En hérna, en ekki upp á rúmsveitir eins og. Þetta er ljóma. Er það bara... Er það 2 og 6? Já. Ég ætla bara að koma í veg fyrir 2. Blokk 3. Já, fyrir 26. Tekur 3. Það hafa búið að rífa þessa höndina í sundur svo mikið að ég gæti ekki að Aðeins að þetta. Já. Ég ætla að fá mér counter tonic og ætla svo bara að passa til þín eitthvað sem þú ætlar að gera. Nei, ég er ekki funkt. Ég er búin að líta hendina en bara hérna hef ekki trú á því. Herðu, ég ætla að tikka tonic með þér. Já, ég er búin með hennan krankleika þarna. Já. Með hesta heilsu. Spáði í því. Kortir í Viktor. Það er maður með hesta heilsu. Þetta er rosalega spes. Já. Við vildum það. Þetta? Ekki. Jury Salt, hérna... Helvítis hérna... Ég er ára sem ég Nei, ég get ekki gert það. Herru, það er bara Funeral Moon. Já. Það var hvað? Greta Lundtjand mátt spila þessi instant ef... Instant ef einhver er búinn með þessu. Já. Alveg rétt. En það sem að
enginn er búinn að miða sig, þá ætla ég bara að spila því sem action. Já. Og bara taka mig dungeon. Ekki hérna aktivita hitjuna mína eða neitt og bara fara í Arsenal. Já. Eins og ég sagði, skrýðin henni. Þetta er bara svona. Ekkert fyrirlegt frá þér? Nei, bara counter og túning. Eins fyrirlegt frá þér, ég muni því. Ég er að spá í að taka hérna Mistblade. Alltaf þetta pot. Já, má pota smá. Það er góð hérna. Við höfum ekki að gera hérna fyrir streikum. Jú, þetta er síðan kjörið. Mér líst vel á þetta. Er það ekki? Þetta þeir eitthvað peningum og vel í Amsterdam. Ég keypti þessa gulu og síðan bara seinna þann dag þá tók ég eftir að við vorum á svörtu 13 til 18. Þá fyrst ég að kemja nýtt sætti, ég get ekki svona hann staka. Það virkaðist. Þessi gulu er ekki til svona stór. Nei, ég fari ekki upp í Guardian-stæli, sko. Ekki til í Guardian-stæli. Hérna, ég ætla að taka hann hérna. Já, það er 30. Það rettaðist þannig að koma hinn til Snorra þegar það komir í leikinn. Þá skulum við fá hérna Double Trouble upp á 2. Það er alveg hellingsvandræði. Með góðan. Það er vandræði ofan og vandræði. Vandræði ofan. Þannig að hvað er, ef það eru 2 attack action, play action, þá hækkar það sjálft sem 2 og efstu 2 af teknir. Það er spæsið, sko. Það er spæsið. Það er bara með sér spennandi mér. Eða ekki? Ég væri alveg til í að hjálpa þér. Já, fylla bannisónum okkar. Ég varst bara merkilega lítið það. Ok. Spil, þetta er með góð, ekki? En já, þetta eins og Banis er ekki spilin nema úr pumpir, eða ekki? Nei, nema ég pumpi Þannig að ef þú gerir ekki þá er þetta bara tvistur með Já, og þetta er að sjálfsögðu stelð þannig að allt sem þú blokkar með Banis. Með Banis, Ég ætla að þykja þetta. Þú ætlar að þykja eins og þetta lítur út. Eins og þetta lítur út núna. Ok. Þá ætla ég að eyða einum til þess að sprengja hérna að Rásingói. Ég ætla að búa mér til svo kallað fangstræk á hendi. Humpa þetta 1 með því sem þýðir að það er komið 5. Nei, 4. Já, nákvæmlega. Nei, 5. Já, nákvæmlega. Já, ég vissi Þetta pluss 9 pluss 2, þetta var rétt þér. 5 er akkurat það sem ég vildi. Ég bara er að taka 5 nema að eitthvað frekar að gerast. Nei, 5, þú ert í 32. Ég er 32. Svo skulum við Banis í 2 efstu á teknum. 2 efstu mínum. Það er vantanröð. Og það er þetta ykkur. Já. Það er 2. Og síðan á ég actionpunkt sem ég hefði hugsað mér að nota. Við skulum fá hérna Surgical Extraction. Það er ekki mjög góð, en það eru 4. On hit, top of deck og spila af hendi sem ég vil. Það er svona svolítið þekkt sem ekki að fara að gerast. Það er rosa sjaldan sem Surgical hittir. Já, það er svolítið svona á listanum yfir nei. Þetta er bara, við ætlum ekki að leyfa þetta að gera. Takk en nei takk. Já, nákvæmlega. Takk en takk samt, sko. Já, nota benni. Ef þetta Banis bláum spilum þá fæ ég silfur. Svona já, gætir haft eitthvað allavega sækulgildi fyrir býstu. Jú, það hefur komið á góðum nótum. Ekki það, ég sé að gefa neina upplýsingar. Nei, nákvæmlega. Það er alveg hérna. Ef það sést ekki á equipmentinu þá er það svona nokkuð. Já. Nokkuð gefið að silfrið er svona fyrst og fremst. Fyrir svona þessi rosalega bláu spil sem gera lítið annað en að borga fyrir hlut. Nákvæmlega. Býttu nú við. Hvað get ég hendi í þetta?
svona. Ekki nú úr. Já. Þetta er mikið uppáhalds. Já. Það er þá pass hjá mér. Það er fallið þér. Ég sáttur við það? Já. Bara taka eitthvað. Þá ætlum við að banna. Yes. Það er við það. Og tekur túning. Svona. Nei, þetta er ekki með stærð. Já, ég setti í bani svona. Já, nei, það er bara... Það er bara tóm tjara, það er rétt. Það var ekki meiningin, en gott catch. Já. Heyrðu, hérna... Nei, réttir rauðskald að vera. Hérna, við ætlum að T-þrúðu portal. Og við ætlum að valda upp smá sjálfska. Jú. 31. Öðrum í 31. Og síðan ætlum við að mæta hérna forlátt Deathly Wave með góð. Þegar chainið lokast þá fæ ég 1 rúntjant fyrir hvert spilara sem er búinn að með sig. Já, sem verða við báðir, þannig að það er 2 rúntjant þegar. Og það er þá annarkvort að þessu. Já. Bæði myndi ganga. En já, ef ekki þessi bara að byrja á þessum fyrsta, þannig sem að sem er óstöðandi. Ég er í 40. Nei, hér er þú bara komin startunglega. Já. Það var græðið. Það gerast hérna. Já, það er ekki þess. Ég ætla að koma í vekk fyrir þessu. Já, ég gruna. Svo er 6. Hinnir eru 6 og 6. Já, þessi með ekkert auka fiff og þetta er banið sem toppir á topp. Já, ég held ég gefi þér hérna eitt hiss í blokk. Það er eitthvað aðeins að kvæsa mig þeirru. Já, gegn 30. Já, þeir eru þú til ykkur startilega. Nei, 37. Það var græðið. Ég nálgast óðum. Passaðu bara. Heyrðu, þá verðum við að loka þessari keðju. Já. Og fá 2. Þú fær shot. Já. Og þá ætlar Antonin að koma hérna til og 2 og 6. Við skulum fjarlæga counter of tung. Já. Og þennan til að koma í vekk fyrir þessu 2. Geima þennan hér svo ég gleyma honum ekki. Og svo bara heiðarlegur 6 kall. Já. Þetta mætti segja heiðarlegri heldur en góðu hófíki. Já, veistu, ég blokka bara samt. Blokkar hann bara samt? Þetta er eitthvað svo handónýtt. Það er þetta bara svona. Já. Er það alltaf bara move to end? Já. Aðsána þetta. Taka í blokkett. Já. Það er í 30. 30. Þú reysar áfram. Jú. Ég næður á endan. Ég má ekki komast um nála fyrir lífi, skilju. Þú ert að hæla hann á. Ég set counter of tuning. Svo ekki bara að segja pass. Eitthvað sem þú gerir? Nei, ég er bara að vera tilbúin að fara í mínu hluta. Þú mátt það. Yes! I guess it works, so it's in there. Nýsast hérna? Já, veist þú. Þetta var líka gott. Já, þetta var líka gott. Ekki, þú veist, 30 skatar, en þetta var mjög dissort. Þetta var það sem ég þurfti til þess að reyna að klúðra tempóinu. Gerðu það. Ég var bara ekki að þyrfti þetta alveg. Við erum að bana svo Og við náðum svo að taka góða ekki markleipingu. Það er rúmtjart.
Spila Maléfique. Það var því líkt. Mér heldur betur. Herðu, þá ætla ég síðan bara að Það var ekkert sérlega gott á móti Chelsea. Merkir hvernig það virkar. Ég ætla að taka rúndsendi. Já, engin. Ég taka það. The arrow will show where the other platform will land. ég ætla að spila svolítið No, I mean, og ég ætla að taka sársöka. Ég verð að leyfa það. Við erum víst ekki vanum það. Þá ætla ég að sé bara að spila þessu. Já. Og þannig að þetta er á 7 Góagen og möguleikana á bani sér 12 liðið eða ekki. Já. Og þú getur núna að spila Finalrúm sem instant, búið til annar rúmtjant og komið með Whitespread Rúin sem er banið sér toppnum ef þú svo kýst. Nei, Whitespread Rúin er non-optional. Já, það banið sér bara eftir. Hjá okkur báðum og hjá báðum spilunum sem að öllum spilunum sem að þykir skada. Já. Ég tek þennan eina, hann er unpreventable, þannig að ég er í 36. Það lítar ekki í því. Spila ræðis. Hvað er ég? Ég ætla að segja engin blokk. Ok. 7 er það. Tek 7. 29. Æjant, ég er bara náður. Æ, hann er þetta þess. Já, það fórstu með það. Ég reiknaði þetta ekki, ég gleymdi að gera ráð fyrir Shadow Puppetinu. Já. Nei, hvað sé ég? Það var að sagða. Ég ætlaði síðan að spila þessum forláta Funeral Jú. og fá hérna og Það er að bitcha í hann. koma inn. Fargslæs blandi. 2 og 6. Ég tekist 2. Tekist 2. Blokks og 6. Ok, bara eftir þessu. Þá erum við, ég mátti ekki setja bara lítið á það. Jú, ok, náttúrulega. Ok, þá hérna, þurfum við bára að banna sér. Yes. Þetta er líka Ég banna þessu Path Well Traveled. Mér til án og undirsauka. Ég ætla bara að enda tönnir ef þú slútt með einhver. Nei.
Í einstundum mínur í bansinu mínu, en ég má ekki. Á fyrir í 20 ára. Þegar get ég blóðið fyrir 20 ára. Já. Bansandi hjálp og ég fæ... Ég ætla að fá counter og túnik, saman hvað þú segir. Líluvits. Þetta lífum við. Það er engin vitni, segir. Engin vitni í vopnabúrinu og ekki neitt, segir ég. Já. En það er efsta af dekknum on hit. Já. Arsenal og efsta er það ekki? Jú. Þannig að, og ef það er raukt að það er silfur sem er svona kannski ekki aðalatrið. Nei. 5. Já, þú ert í 3. Já, ekki tröðandi og tuning, ekki virk. Allt í volley, eins og heita. Allt í volley? Þetta er svona unga fólki að gera. Já, það er fjandans. Það er djústum. Það er full blokking. Það er eitt svona. Arsenal say tennis. Hesurinos. Það tekur við tuning. Og bansum. Já, svona annar hún sem til hans. Síðan kann að spila með lífi. Þú ert búinn að draga þetta. Það er þá, þetta er alveg mjög kritiskum stað á leiknum, þannig að það er mjög mikilvægt. Þetta er sátt. Pastur. Það er svona bara 26. Snabbana er lagið við þetta á sér. Já, ég setti counter og túnik. Þú týsir ég haldið til haga. Skulum fá hérna Art of Desire Mind. Það er með stelð. Þegar Banisher bláu, eða það hittir top of deck, þegar Banisher bláu fæ líf. Já. Þeir eru alltaf að byggja það. Ég er spáð í stekka. Það er bara Nikolás. Það er Nick, sko. Það er sama saga með það Nick, sko. Eitthvað respons við þessu? Nei, þetta er þetta. Nei, þá skulum við hérna taka af túnik hérna og sækka hann 3 í viðbót. Þannig að hann er 9 núna. Yes. Engin respons. Nei. Þykja 9. Þykja 9. Það er 17. Og svo skulum við taka efsta dekknum fyrir Justanik. Já, þannig að það eru engar afleggingar því annað en bara Banisher, eða ekki? Ef það er blátt þá dreigir spil og fyrst hana með þessu, já, það fæði texta, já. Nei, það er ekki og svo er það efsta. Nei. Það er ekki blátt heldur. Mér leiðist nært að sjá þennan Dirge fara. Nei, því trúi ég vel. Það er svona allt í lagi með Holdit, en ég hefði viljað fá Dirge. Svo ætlum ég að spila þessum Sigil hérna á Arsenal. Fara upp í 30. Setja í Arsenal annað spil.
nú er bara að stinga það aftur. Ég næði þér. Nákvæmlega. Ég skal ná ykkur. Ég hata strumpa. Nákvæmlega. Hvað er klukkan, Leilóri? It's been a long day. Það verður Það verður nú að vera gaman þessu. Það verður að það. Ok, við skulum ekki sagt að lenda á einhvern tíma bölva glóri. Grunar að þetta verði sárt. Ég er að vona það. Ég er ekki alveg sannfærður en ég er að vona það. Já. Just need to believe. Nákvæmlega. Ég held ég hafi verið sjokklæðning frá því að klára þetta. Já, þá hefði momentumið verið mín megin. En þú tókst að mér þegar að... Ég átt náttúrulega mjög mikið skaða til þess að gera þetta, en það var eins virðið en ég varð bara að taka þetta. Það er alveg gott. Maður byrjar hægra eða vinstri. Það er nú í úrslitum. Já, Þannig að ég næja að treysta að koma kvöldmatt til nákvæmlega, ég held það. Sem við að fara heim og borða það. Já. Fuck. Ég er eftir með þetta sko. Og næstu í að munaði 2 sekundum og klúðra þessu. Já, munaði 2 sekundum og klúðra þig. Þannig að þið eru Ég alveg hérna tekska... Vitað að fara að skrifa, hann var alveg vitað að fara að skrifa. En það skiptir líka alveg máli að ég skrifa. Þannig að það er, þú mátt ekki drífa það að skrifa, en ef ég acknowledge að ég skrifa. Það skiptir úr prössum ef við erum eitthvað þægilegur stað. Það er ekki helglæg. En sorry, nú er tölur þægilegum prössum. Ok. Nú er alveg, flókin, en bara prössum er miklu. Það er bara hausverk, ekki helglæg. Já. Daniel, ég held að við þurfum að, pappinn þurfa að reyna að finna sér eitthvað að borða. Er þú svangur líka? Já. Ég er líka svangur. Er þú svangur, Breki? Ég var rættugur aðeins. Aftur út og best. Ég ætla að... Skjótast í Haugumfirði eða... Spila dörðurubóta. Velja köll. Og taka skatt. 16, já. Bara láta okkur vita að nú býður eitthvað. Já, ég heyrði það, ég var að reyna að blokka það út, en ég heyrði það. Fullblokk hérna. Já, nákvæmlega. Þér á húsinu mínu til 10. Já. Þannig að svo lengi sem að við erum búin til 10. Þegar ég ætla að spila þessu kölli bara og fá annan actionbút. Það er þessi leikur hennar búið róli. Each hero banishes comes from their hand. Og ég ætla að banisha öðru Eulogy. Já. Ég ætla að banisha Double Trouble. Það er svolítið trouble. Það er Trouble. Ef að þeir eru með horfum og en sem svo fyrir það svona sáttinu innan leikur líka. Good choice. Ég verð ekki í suma þannig að ég get ekki að syngja. Já, skrifa þetta niður. You tease. Já, nákvæmlega. Ef hvort ekki til á plan B og ef... Já, ég vil að gefa þér 30 skrifa þetta. Og þetta fer og þetta tekja niður. Þú erum við 2 rúntjönd en engan actionpunkt. Jú, ég er með actionpunkt. Þú ert með actionpunkt? Ég bjó til auka actionpunkt þegar ég spilaði hérna. Köllinu, já. Þannig að ég er með tæknileg góðginn. Já. 3.
Nei, eitt er að... Já, eitt er að Já, þannig að ég tek það. Það er 29. Það er tvei að það kemur Eloquent Eulogy í kjölfarið. Ég ætla þá að koma í veg fyrir 2. Það er eitt fljótandi. Og... Já. Byggja er ennbá sem er... Já. Það er ekki bara þinn, sko. Já, býta aðeins. Byggja tokens, já. Það er orðið komið inn effekt bara. Já, það er þá aðeins sko. Já, algjörlega. Það eru tveir hann, já. Allir effektar að fara að gýrast líka eloquensið og allt. Það er ekkert að komast hjá því. Já, nei, það er því að... Það er úr törnið en ekki í síninu. Þá tökum við bara 2 af þessu. Og ég blokka 3 með þessu Double Trouble. Blokka 3 með Double Trouble. Þá ætla ég að gera heila tilraun til að spila Succumb to Temptation á það. Sem er hvað? Sem má spila sem instant ef þú er búinn að taka Arcane Damage. Já. Og ef að þetta hittir þá má ég skoða hendina þína og láta það diskast spila. Og ég fæ action af því að spila með instant og með going. Já. Já, bara samverðum action punkti frá þessu, af því að þetta er með go again, en ég fæ að spila sem instant ef þú hefur tekið Arcane Damage. Þannig að þá er þetta instant með go again. Já. Ó, þetta er svaka törn. Svaka törn. Ég er bara plats sem það. Ég var búinn að setja upp þessast akklæðinni og var þá að hugsa hvernig ég myndi ná að vinna úr því. En málið það að ef ég var enga leið út úr því. Ég var svo búist að lífa nú eitthvað svoleiðis. Ég ætla að halda sér spáð. En ef ég synga Nei, ég get ekki gert því. Þú er bara meitt spila hendi. Þannig að það er því diskata þegar ég er svo eina sem þú Já. Ég dreg annað það er diskata, ekki bara. Já. Muna því að þetta er Roomblade er ekki Shadow Roomblade spil. Það er væntanlega bannist. Þannig að þá ætla ég bara að nýta action hérna til að koma inn með Eloquent Eulogy og 2 Rune-Chants. Ég borga fyrir eittar. Tek svo 1 Rune-Chant, 928 og svo 4 924. Já. Þá ætla ég að byrja keðina. Og þá fæ ég 2 Rune-Chants fyrir ekki vel. Og Eloquent token fyrir hérna. Þannig fíla hér. Og síðan ætlum við að mæta með Tek 2 og 4? 2 og 4? Já, þannig að það er 18, það er ekki. Alveg að ná þess. Þetta er alltaf að koma, sko. Þetta koma. Það er bara hestlu munin, sko. Já. Ég veit þú getur þetta. Og reiðbúin að hjálpa. Já, ég klálega, ég er allur auðvitað gerður. Ég ætla að setja Caldera Tunic og segja svo bara pass. Jú, þetta er eitthvað. Hefur ekki hópur í vörinu? Jú, ég held að. Það er komið tíma á það. Löngu komið tíma á það. Ég myndi bjóða þér en þú segir bara nei við mig. Já, nákvæmlega. Tekur því ekki að. Svo að þess í þig. Svo vant. Já. Herðu, við finnum við þig. Það er komið. Ég gera þetta. Bara ekki? Bara ekki, ok. Það var helst? Helst ekki, ok. I will take that under advisement. Live. Nákvæmlega, live. En já, hvað þú ert bara með? Takk fyrir það. Takk, takk.
Ég skal bara velja. Já, nákvæmlega, þetta þarf ekki að vera flókið. Það er random. Það er bara random. Ég skal meira þess að kasta upp á það, brútur. Já, ok, nú erum við að tala saman. Það væri keppni, sko. Það er ekki. Jú. Þú væri, já, þú ert með hvað, 4 spil og assa, en ég læti í friði. Það er spennandi kost. Mér finnst alveg vænt að fá að gera eitthvað. Ég hef ekkert fengið að gera. Já. Kröfurnar. Þú ert bara eitthvað búinn að rúmbleita yfir þig hérna. Þú reyndar bombaði mig fyrir 9 þannig að rétt á þann. Já, þú þáðir það. Já, reyndar. Já, það voru reyndar að verða að viðurkennast að slattaði kom mér í opna skjöldu, sko. Reyndar. Ég tek það Þú sagðir að þetta væri 1, sko, og svo tók ég 9, sko, þannig að ég meina að þetta hef ekki verið í nálgun. Já, ég hef kannski pínlítið undirförul þar. Ég held það nefnilega, sko. Look at the size difference of an axe. I finally found my equal in arm wrestling, aka somebody who sucks as much as I do. Arm wrestle that I do with my sister. Which is, well, that's. Spanish and widespread win. Toppurinn af Bansi-toppurinn. Já, það gekk vel hjá þér síðast. Hvað Bansi segir síðast? Hérna, Pathwell Trout. Já, það er rétt. Já, til í það. Og þú var sjálfsögðu skammast þín ennþá fyrir það? Já, algjörlega. Ég skammast mín fyrir það allavega út daginn. Séð það? Já, langar lið. Það er rúmtjans hérna. Síðan ætlum við að spila hérna. And do they win? No! My sister! Gleyma eitthvað með hendinu svo sem er ekki. Spila long time. Já. And then she like, every time we do that, she like does it. You just push her down and she's like, no! I'm just very good at Hvernig maður missi sequence þessu? Já. Lukkan á þér að þetta er ekki tímaleikur. Ég er ekki farin að tappa á borðið og... Nákvæmlega. Nei, annars væri ég að spila á allt öðrum hrað. Já. Ég get svo alltaf að pressa að það. Nei. Það er á enda að gera slópleikur. Klæjar í puttana að gera slópleikur. Hann er búinn að gera sér þetta? Nákvæmlega. Ég vil komast heim fyrir 10. Það er bara nú í úrslitum og... I really want, Herri, já, ég ætla að spila hérna Deathly Veil með svona hardkasta þessu. Já. Þetta tekur niður niður og ég meina það backend, þannig að þetta er 1 og 6 og hótar rúmtjanti ef að hérna þú færð mitti. 1 og 6, já. Ég ætla að koma í vekk fyrir einn. Blokka 3. Reaction? Nei. Þá ætla ég að
nota creeperana og spila funeral moon sem instant og það færir af eloquence-unum þannig að ég á það auka action point og ég ætla að býta hvað þú ert með eitt spil eftir á hendi á eitt passa á ég að taka pain eða pain Nei, ég tek býta við það þarf ekki að taka já, vil ég gróð ég tek beinið, ég fund topp og síðan ætla ég að nota hana já, ég ætla að fá Ég bara flýta fyrir mig þess að hausinn á þér var þar. Algjörlega. Þetta ykkur 2. Nákvæmlega. Þetta top of deck. Top of deck. Það svo rúmsönd að vera unpröfandi. Já, það rétt. Einn af þeim unpröfandi. Við getum alltaf að byrja á honum. Mér dætti það að gott að minnast á þetta fræðingi. Já. Tek 1 og svo 6. Tekur 7 bara. Í 10. Já, 10. Þegar þú í 10 þá breaka ég tjinnið. Já. Og Hlaupa hann sem efsta. Já, bann sem efsta, ég fæ 2 rúntjönd líka. Þú átt nú bara að skammast. Já, ég held að ég meiri sér á mín takmörk sko. Þetta er annað transcendspil sem hann tekur upp á randomni á toppnum. Já, það er bara transcendspilin. Ég held að þetta væri mitt jobb, bannispil. Nákvæmlega. Ég er bara að hjálpa til. Já. Steinautu. Ég seti Counter Tonic. Þú veit Counter Tonic. Já. Svo ætti ég bara að bjóða þér upp á í Raceface. Býtu, kvartar og öðru svo og með transcendspil að hendi, er eitt ekki nóg fyrir það? Nei, það er alls ekki nóg. Það er bara mjög specific ekki nóg. Kind of what they do. Algjörlega. Þetta er, hvað áhrif er Class of Talents, þú ert hvorki Rúmbleitni Shadow eða hitt. Spilið nú ekki rúmbleit með sig. Það hefur áhrif veit ég, en hefur það ekki einhver áhrif að víti? Þú getur ekki meitt þig, því það er ef þú spilar Shadow non-attack. Já, algjörlega. Sumt buffar Rúmbleita attack sem ég veit ekki hvort þú spilið í. Nei, nákvæmlega, og það er eins og, þetta hefur áhrif á til dæmis eins og hérna, hvað heitir það þarna? Eða þú banisjaði það held ég, einn dag, hérna, nei. Hvað heitir það? Það var nú einn dag búið að fara. Jú, þetta er á þetta líka, þetta er Rúmbleita attack og svona. Þannig að já, þetta hefur áhrif en ekkert svona... Nei, ekkert major. Nei, ekkert svona, setur mig ekki á hlýðina. Mér langaði bara til að gera eitthvað. Ok, fine, be that way. Já, ég er ekki að fara að pitcha bara í einhver rúmtjönd og sitja á þessu helvíti Raceface ennþá í Arsenal. En það sem ég er meiri áhyggjur af heldur en þetta rúmbleitót er einfallega það að ég er í 15 og þetta er 6 skall. Já. Það truflar mig eiginlega bara miklu meira. Já, það er akkurat það sem ég var að vona. Er það svona til dæmis þetta? Þetta er svolítið skemmtilegt, ég spilaði þetta. Við erum búið að pappa hérna á deg.
Er það lífana virði? Já, let's be. Já, ég held við tökum eitt af þessu. Opnum 3. Tekja 3. Niður í 12. Þú ert andlitslaus. Ég andlitslaus. Óþekkjanlegur með öllu. Óþekkjanlegur með öllu. Ég segi bara pass. Það Vanish við og síðan ætlaðum við að spila hérna svona í svo gamla mátan, eins og þetta er ég búinn að spila merkilega mikið af dóti á gamla mátan núna. No. Það er þá Runeblood, Temptation, spila Malign. Nei, ég get ekki spila Malign. That will not work. Það var eitt af því fáar sem ég get ekki gert. Það gerir lítið allavega. Það er svona. Þú getur að spila? Ég get alltaf að spila það. Það er bara svona. Það er þessi, já. Og Rúndjan token sem nemur hetjum sem hafa misst líf. Já. Ok. Herri, já, þetta líka hérna. Goes bye-bye og ég fæ Rúndjan til það fyrir framtíðina. Já. Við skulum hérna skulum koma í veg fyrir þessa 3. Veg fyrir 3. Blokka svo 3. Þú var í ektekni. Ég var að spá að gera það. Ok, þú færði til. Já, ég ætla ekki að sökka neina í tegið mitt. Sökka neina, ekki dýfa neina í tegið. Ég fer þá 11 í endanum umfyrir nema þú ætlar að gera eitthvað fengi? Nei, ekkert fengi hjá mér. Þú fær andlitið þitt aftur. Ég fær andlitið mitt aftur og missi skótauðið mitt. Var það ekki shadow eitthvað? Ja. Nei, það er bara þú þarft að taka rúntjánskaða til þess að haldist gangandi. Ég ætla að setja kantur og túnik. Já. Ég skal setja Já, herra dómari. Persuasive prognosis. Ef það skildi hitta þá er það toppur af dekk og svo spila af hendi í sama lit. Ef ég bani sér actionspili þá fæ ég líf og þetta er að sjálfsögðu með stealth. Já. Actionspil sem blokka fara í banish. Koma leiðindi. En ekki fyrir einn. Já, yngjörlega leiðindi. Já, herru, alveg rétt. Ég ætla að ekki að blokka með þessu heldur. Spila þessu. Það er yngstnáttar. Ég ger ekki því. Það var bara tekið mitt. Og ég segi bara pass. Ágætisbyrjun. Ágætisbyrjun. Oft reynst vel.
Issue. Mitra. Kíkjum þetta við. Það er mikið fjör. 4 tjönt. Spilum. Sjálfsögðu spilum við það. Og síðan ætlum við bara að gera heiðalega tilraun til að Jú, heiðalega tilraun til að koma inn með þessu. 4,6. Tekar þetta niður og við eigum eitt hérna. Til góða. Eitt til góða. 4 og 6. Og hvað gerist ef að Arsenal. Arsenal, já. Nákvæmlega. Not a problem. Þá kannski Least of your worries. Loksins. Ertu búin að borða eitthvað allan dag, eða? Við skulum sem instant Jú. taka Counter Tunic og búa okkur til resource og svo kem ég í veg fyrir 4 rune tjönt. Jú, það virkar. Svo líklega æskilegt að blokka. Mögulega. Þér eftir í hvernig þú lítur á máli. 4 svona. Já. 3 sportlöns. Vaskúsar. 2 svona. Sem reyndar þegar ég var heima fekk mér banabrauð með smjör og osti og skyr í morgunmat og hlæðslu. Ok, það er alltaf svolítið byrjun á því, en... Morgunin var góður. Já, nákvæmlega, en mótið sjá. Nákvæmlega, það er svo bara downhill frá þeim. Það er ekki bara downhill. Downhill. Freefall downhill. Já. Þessu er erfitt. Það er sko. Aðeins smá breyst. Ég er bara þekkt í þessi spil ekki mjög vel. Það er síðan að 38 aðeins umferð eða eitthvað svona. Hann var ekki að spila neinu sittinni. Ég er að skoða hvort þú getur instantlega einhverju inn. Ég sé það svo kallt, þarf að vera búin að díla Arcane sem ég er búin að koma hér fyrir. Varlega í borði án þess að geta pitchað í Arcane, þú veist. Ég hef niðurlega bara átt að blokka með, blokka með lífnum sem ég stend að spila í. Bara til þess að ég ekki séns að hann geti dreigið aukaspil með challenge-in. Ég er bara breytast ekki eða ekki og mannstu fór kostum leikins. Þú með kölli, ég veit ekki skada getur ekki instant því ég á með bara ég með meiri þrautir. Þetta er það. Þetta er bara spurning Báðir þessi stokkar eru ansi mikið þannig að þeir geta ekki do some funky shit, sko. Þetta er spurning hvort blokka í 5 eða 6, sko. Eða 3. Gert kannski. Eða 8. Nákvæmlega. Go wild. Nei, þú veist maður bara... Herðu, við erum ekkert að fara í fatík, þannig að ég blokka bara 3. Blokk 3. Tek 3. Tekur 3. Það er 7. Ok, þá bara látum við þetta vera svona. Counter Tunic. Svo ég gleymi því. Og þetta breytir. Herra dómarinn. Ég þarf að segja einu sinni. Kann ekki við fjösöður? Já, það gekk ágætlega síðast. Er þér illa við smettið á mér maður? Já. Þetta er bara svona, það liggur svo vel við höggið.
svo við erum ekki, sko. Sæt upp á. I think you might. Karlsson var komin í byrjunum bara hennar. Nákvæmlega. Það er gaman þegar bara fyrir gegnum öll són, sko. Það er Banis og það er Greifjörn og Hjálmstæði. Nákvæmlega. Ég er báðir að vinna með, sko, mitt bæði Banisið og, þú veist, það er ekki bara einn, þú veist, maður fyrir hans bara í Greifjörnin, sko. Nei. Þannig að... Og svo Banisónið okkar. Já, nákvæmlega. Já, Banisónið okkar. Ég ekki það, þú veist, hvað hef ég að gera? Það er öll G mín hérna í Banisóninu mínu. Það pitchaði nú einu á það. Já, jú, síðan setna. Nákvæmlega, það er enda út með það. Já, safe and sound. Það er samt, og Sarið er ekki að fara eitthvað tík, þannig ég veit ekki hvort þið er að fara það langt. Nei, það er reyndar. Og svo segir eitthvað svona. Já, það breytti bara alveg helling. Komur það eins. Fyrir streymið. Þú og þín er race face. Æja. Leave my face alone. Þetta er öfundsíki. Já, er það ekki? Jú. Jú, ég held það. Þetta grunaði mig, sko. Reisvissur. Reisvissur? Það var ekki fiskur. Já, því ég var að reyna að vera japanskur. Nákvæmlega, gekk reynilega svo að glimra. Hann sagði í reisfess. Nákvæmlega. Þegar ég er Japani var ég reiður Japani. Reisvissur! Það er ekkert tungumálið mitt sem er jafn töff að vera reiður. Hljómar alltaf reiður, þú veist, innkaupalistin hljómar reiður. Fáum mjólk og sigur! Slökk á streifinu, það er enga serikassar. Þú er síðgæðisverður hérna. Það slökk á hljóðinu á streifinu. Nákvæmlega, engin ástæða til að slökka streyminu. Það er eftir í öllu. All right. Þetta er komið á eindag. Kolla tekur bara niður vídeó eða þetta er búið. Nákvæmlega. Þetta er eitthvað censored útgáðan. Það hýrist, sko. Eins og maður sagði, be that way. Það er rétt, sko. Einhver koma sem brandamaður. Þessi störfræði kom bara út á nákvæmlega sama stað á það.
Já. Þú ert allavega að nota vísindalega aðferðina. Algjörlega. Í því sem þú reiknaði þrjálfsvík, hvað kemur það? Já, nei. En örgulega rátt. Já, nákvæmlega, algjörlega. Og úrskíkjan alveg búinn að taka völdin, sko. Heyrðu, það er bara eitt ekki í stuðinni. Bara, ætlum að... Já, ætlum að blokka þetta svona. Og ætlum að blokka þetta svona. Það er full blokk, blokk er gott eins og það segja. Það er bara að passa mér. Það passa þér. Það týnum við tjúning. Hann heldur að pröfa fyrir sig. Hann er hljóð. Ég held andlindinu, sko. Það tekja niður. Og niður út allt, sko. Notar du túnik? Það er tjúning. Engin vitni. Það verður engin vitni að þessu, segja. Nei, ekki úr þessu. Snorkilt ekki, höfum við 6 vitni sem eru að horfa með fylgjastmestari minn. Rísosar flót. Þrjú spil á hætt. Já, en þrjú spil á hætt. Það gæti skipt máli. Já, ég vil meina að það gæti, já. Það gæti skipt máli. Það er möguleiki. Það er möguleiki.
Góðgenið virkar á... Já, það virkar á líka. Hvað taxir? Slither virkar á allar Assassin. Allar árásir á Shiansi þessum. Já, ok. Það gerir ekki svoleiðis. Shiansi góðgen bara tónaskap. Svo með annað Shiansi, það bara skemmtilega. Ég er líka hrifnar að ég kom með góðgen að taka inn í Shiansi. Já, Shiansi inn í Shiansi. You know it. Skýtur manningur þegar hann er allaða Birki og búinn armor sitt og þessum Björka Sæ og ég byrjaði umfyrirna mína með Vigor tókinn og Gildi tókinn og ég kom inn með Nourishing inn í Nourishing með þessum Pro 6. Kom inn með Nourishing sem er ekki með neitt, ég gæti og ég gæti þetta er Banish og Greifveldinu. Ég spilaði Nourishing spil í Greifveldinu. Það er ekki draugt. Ef ég er ekki með árásgreifveldinu þá er sem kostar 2 sem með 3 er 6. En þú bara ná mér aftur? Já. Þetta er svaka gaman. Ég sprinta bara. Ef það er með eina árás í greifveldinu. Ég segi bara pass. Og það hittir og það er plussið intellekt á endan eftir. Þannig ég var með agility og Vigor, þannig ég pitchaði bláu, kom inn með Nourishing Emptiness, ég og Kassa. Hann var ekki með armor, gæti blokkaða, þannig ég hitti, fekk plussið intellekt. Svo closeaði chainin, notaði Kasai ability til þess að banisjóra úr greifveldinu. Spilaði næsta, var ekkert að taka í greifveldinu, kom inn aftur fyrir 6 stóni, fekk plussið bara til þess, plussið intellekt og dróð 6 spil. Það er með skítuverða sem ég hef gert. Já, pappi, svo kemur... Þryggja að spila 12 pluss 2 intellekt. Pappi, viltu ekki bara í næstum umferð, komst ekki bara með svona 5 attack-reaction? Hvað segir þið? Og þú hafðir dreif 1 blátt, 5 attack-reaction. Það var ekki ekki. Brostu það? 5 spíl. Ég man ekki, ég man bara eina síðan þegar það var búið þá ekki að vinna. Svo segir það. Don't believe it. Við þurfum að banisja. Það er bara svona sjúkt banisja. Og svo tekja þetta niður. Og það er þetta mikið af húmtjum. Þetta er svolítið af húmtjum, sko. Nei, þetta er mjög lítið. Svo fyrir bingur, sko. Það er ekkert að sjá hérna. Nákvæmlega ekkert að sjá hér. Ég kann að meta að sjá svona mikið á rúmsettum.
Já, mér líður bara vel, mér svona, líður í hjarta þegar maður sér að þessu vöndum. Já, það er nákvæmlega það sem gerist. Ef þetta spila vinsett, þá. Algjörlega. Það er bara til að hugsa að eitthvað getur fara að gerast í leiknum. Jó! Því fyrr Úr sem piss. eitthvað gerast í Nákvæmlega. leiknum, því fyrr fer ég heim. Ó nei, það er úrslit eftir. Nei. Nóttuðu sem að þegar ég komið heim með einhvern veginn borðað með snakkbóki, endaði að fara í rúmið og bara að vera að kúra með hann. Þú var snappbóki með hann mestu vinn. Já. Ekki báðir eftir yrkjú. Já, við erum hérna til að fylgjast með leik. Það er gott, við erum ekki það ekstra. Fuck. Er Roomblood Incantation ennþá inni? Já, það hinkrar eðlist í byrjun og næstu Já, þannig að þú hefur tengt tækið frá því að störtja það ef ég, já. Það er dörgjur. That would go. Það er sömbörðri og við ætlum að þykja sásöka. Já, það er 6. Síðan ætlum við að spila Deathly Wish. Koma inn fyrir 6 og 6. Ég tek alltaf 1. Já, það fer alltaf nefnir 6. Og Wailið var... Wailið var Runehunt, en þú getur ekki stoppað það fyrst við erum báðir búin að með það. Það er allt saman. Það er bara að fá 2 anyway. Og Widespread er toppurinn á stopp. Já. Það gæti skipt máli ef ég er með annað góð. Já. Og eitthvað á bakhandanum af Malefic eða? Já, sorry, Malefic poppar. Það er tækla sig á sama trigger, þannig að má... Já, nákvæmlega. Já, ok. Algjörlega, bara að koma á bakinu. Algjörlega. Já, þú færið 2 Runehunt. Nákvæmlega. Það er þess að fá smá eitthvað kraft í lokin. Býður ekki mótspilurinn? Ég bauð þér í vöruna. Sorry, þetta var enda lél... Nei, þú bauðst mér ekki í vöruna. Nei, það er rétt. Þú sagði ég ætla ekki að bjóða þér að þú átti ekki eftir að þykja það. Hansa saga. Það fór það. Þannig að það er miður. Þetta ekkert verið svo gaman. Nákvæmlega, síðust mínur af þessum leik ekki verið geggjaðar. Veit ekki vikur að partí á mér. Nákvæmlega. Ég kem í veg fyrir 5. Kemur í veg fyrir 5. Það eru allir þeir sem hér eru.
spila eftir hana. Ok, þú blokkar 6. Ég ætla að blokka. Nei, þú blokkaðir út, þannig að ég fæ ekki að kíkja. En ég ætla að rúntjöndi mín þessu. Já, brunnaði það. Og síðan ætla ég að spila Urge og ég ætla þetta. Já. Bara yfir 6. Þú ert með 1 spil í Arsenal eða ekki? Það er alltaf sumt. 1 spil í Arsenal, já. 6. Og 8. 8 og 6. Það er 4 fyrir að sprengja... Hann var í 3. Það var 1 að baka já, 2. Ég ætla 2 með hinnu. Og svo að ég eyðalagði þetta með því, þá fékk ég all full 3. Ég þurfti ekki að eyðalegja hana rúntjant með dödsjö. Já. Og svo fer ég upp í 8 við ég nota The Gloves. Ég kem í veg fyrir... Já, þú ert mútið 8. 8 og 6. Ég ræði ekki við 8. Borgar hann einn og tekið 7. Já, ég verði að gera það. Það er bara komið. Þetta var haukur leikur með. Já. Við erum tankarinn hann í lokin. Já, bara mjög djúpur tankar allan leikina eða. Sko sem að fyrir áhörðundum hafa þetta verið rosalega mikið að horfa á kyrra menn. Þetta var það. Við fólk mikið að refresha streymið. Þetta glitsi aftur. Það er eins og þetta var hljóð, sko. Fólk hætti að streymið verið frosið. Kannski eins og þetta voru óviðandi brandarar þarna. Það var smá entertainment, sko. Ég transcendaði ekki einu sinni í sveik. Nei, það er rétt. Nei. Vá, shit. Oi bara. En það er hins vegar heppilegt að leikurinn kláraðist þarna þegar hann sló þig áður en hann tók 3. transcendspilið með Whitespread Drugwell. Já, nákvæmlega. Það er náttúrulega klárlega gert hann í lokin. Við hefum mátt að kíka toppum bara að breyta. Þetta voru þessu leikur með. Það er mesti nú. Já. Það er ekkert, þú er haugur í þessu góður æfing, ég er bara hann veit. Núbaninn. Núbaninn, já. Það eina eitt sem ég tók eftir í streyminu er að Þorsteinn var rosalega ánægður að horfa á leikinn út af þessum fallegu vinsett mottum sem að þið eru með. Já, það er rétt. Þú varst klárlega heimavelli. Já, þákvæmlega. Þú veist þessu bótaði mig. Já. Veistu, velkominn til opnum örmum. Nákvæmlega. Þá er það Og fullt af örmum líka. búa Ég var ekki sinni. búinn að gera mig grein fyrir eins og við opna arma hérna, svo fullt af örmar hérna líka. Já, það er bara mjög opnir armar. Já, Fullt mikið af örmum. Arsenalum mínu. Þetta er bara dónalegt. Áður en að leikurinn byrjar þá er Verðum brandararnir. að fara á klósettið. Ég hef ekki farið á bakmörkið síðan hálf 11 í fyrramáli. Nei, hálf 11 í morgun. Já, það er endilega að fara að sagði. Þetta er flokkin. Já, ég líka. Ég er spóið að fara bara eitthvað annað. Ég ætla bara að vera í raskat. Þú erum það. Þetta var rosa leikur með. Já, þetta var mikið hugs. Þetta var mikið hugs. Það er skott að við vorum ekki á tíma. Nei, þetta hefur verið tölvöld annar leikur ef hann hefur verið á tíma. Bensi geti mögulega púlað í það sem hann púlaði í þegar að ég og Garðar vorum að spila dróma í meirunum fyrir norðanum. Sagði að þetta hefði verið mest spennandi málingaþotna sem hann hefði nokkið að séð. Það var náttúrulega að þið voruð samt að, við voruð alveg á fulla að drepa dregan í okkur ömveru. Við getum ekki að drepa dregan. Það var actually svona meira, þú veist svona... Það var meira að gerast í þeim leik. Já, hann var einhvern veginn, þið voru bara á fullu í þeim leik, þú veist, það var ekki einhvern veginn verið, það var ekki... Læknarnar reyðist bara ekki. Já, það var ekki veginn að það væri ekkert sko pacing í honum eða eitthvað. Það var bara fullt að gerast en það var bara einhvern veginn, þið voru bara eitthvað að spila drasli sem þið drápuð og drepa drasli á hinum. Það var einhvern veginn, hreyðist ekkert í lífastöðum. Hvað er það ekki að 7 bústur í fyrir allir fyrir? Já. Nei. Nei? Jú. Ég saman fyrir 4 og 8. Jú, 7, það er 7. Jú, algjörlega, 7 er það. Það voru 5 fyrir hérna. Já, 15 plan. Jú, margar þakkir. Já, þakka þér. Það er bara ekki að opna þetta.
Það verður ekki sagt að Akureyringarnir hafi ekki komið í plús hérna að koma. Það er svona fyrir utan bensinskostnaðinn. Sem er mjög jákvæmt því að það er ekkert produkt til fyrir norðan og hefur ekki verið til lengi. Í alvörunni? Þetta er bara, og hann fær sama á Nexus. Fær hann jafn mikið á Nexus? Er það? Í alvörunni? Já. Og Þeir eru bara búin svona dur. Já. Og við höfum ekki draftað. Það er aldrei til lengilega draftað. Já, við fórum bara búin að kaupa svona mikið handir. Við erum búin að fá samt aðra sendingar, erum þið búin að fá aðra sendingar? Nei, við erum ekki búin að aðra sendingar. Jú, við erum búin að aðra. Já. Væri þér samt að þið myndu blessa pakkana? Þú mátt endilega blessa pakkana. Í nafni Blasmofeds. Hvað er Legendary? Mér vantar Quick Dodge Lexus. Ég ekki af þeim. Ég bara get ekki séð hvar allt nema ég bara vissum að sé eitthvað. Það er eitthvað gott hérna. Okay. Já, og ég blessa alla en ekki bara einhver. Nei, það er flott. Þá byrjum við. Sjáum hvað gerist. Ok. Jæja, Haukur minn. Og bræður munu berjast. Nákvæmlega á. Bananaspjóðin. Bananaspjóðin. Ekki það, ég held að leikurinn okkar er eftir að taka svona tíma, en nú erum við tæknilega bara komnir á tíma. Komnir á tíma? Það er klukktíma og kortir að búðin lokar. Já. Þannig að þessi leikur er time. Nákvæmlega, hann er extended með vennilegan tíma, en það er þann tími. Þetta var ekki í góðu pakkin. Við finnum hann. Ég get spilað eins og vindurinn, skal við segja. Já. Ég skal nýta tíman og spörna leik. Ég meðlum. Ok, það verður leik og það myndi opna. Já. Það var alltaf gott á hann. Já, ekki. Þetta var ekki í góðu pakkin. Mikið til í það. Það hlýtur að fara að búa til það. Já. Já, ég á Playset, þannig að þetta er í trade. Þú ert ofta bara að pakka fyrir þig. Já, nice. Take out the mountain. Það eru peningar. Peningaspil. Provoke. Það er vist Hvað sagði ég á leiðinni? Já, þetta er í trade. Já, hún sé þetta. Menna, vann Battleharden bara henni í gær, sko. Já. Þú ert Majestic maður. Alltaf getur legendary maður. Gullfaxi sjálfur. Nei, býtu, það er M hjá mér. Seven Senses. Herru, það er Warrior. Nei, og Coldfire. Leapfrog. Þetta er möppuhúður. Það er bara hérna. Það var ekkert! Já, ekkert. Frost gerir bógalistin, bróði. Þetta er alveg furðu skrítið. Þrjú Majestic í 7 pökkum. Það er pínu lítið. Veitu, það var reyndar, þetta er ekki jafn gott hlutfall hjá þér, sko. Þú veist, 3 Majestic í 5 pökkum. Já, eitt leið Rainbow nema Coldfoil. Það fyrir Coldfoil líka, þetta er flitt. Það er þá cirka í það. En þetta var Coldfoil combo. Það er nú ekki til að skrifa heimum. Það er betra að hafa Coldfoil flex. Já. Það hefði verið lítið eitt betra. Við náum þeim næst. Ég er eiginlega bara alveg útspilaður. Já. Það er brúlega. Var það búið að leika þig? Já. Það er vel náttúrulega búin að vera hérna síðan klukkan, hvað byrjum við að spila? 12. 12, já. Hvort er í 9? Já, náttúrulega ég Þetta er svolítið langur með vinnudag, sko, með takmörkum pásum. Já. Hann hefði mátt vera miklu hraðar. Það sást aðeins á fólki að menn voru orðinni þreyttir hann til lókin. Já, þarna í loknum þá er bara svona í það 3 mínútur. Já, þetta er svona undir lókin, sko, þá var Haukur nefnilega svolítið, hélt að nefnilega væri með killið, sko, hann var bara pingu smeykur á því, sko. Já. Þess vegna fór hann svona djúpt í tankinn til að vera viss að geta drepið, sko. Ég var náttúrulega að klára allt, sko, fyrir það. Já, ég sá ég landið til sólu þarna. Já, svona, þetta var alveg leikur. Það er vont að ná ekki að transcenda, sko, maskið bara... Já, nákvæmlega, það var bara gagnslaust. Já. Það var ekki svona að blokka mig. Nei, nákvæmlega, já.
Bara skrauthattur. Já. Falleg. Já, mjög. Já. Þriðji núni í rauða fyrir Hauk. Já, hann er mest í æfingum. Já, nákvæmlega. Nákvæmlega, það verður ekki truflað að hinga til. Nei. Hann þarf ekki svo sætbólta. Það er ekkert spæðis. Þetta er bara easy peasy lemon squeezy. Það er kannski bara fullheitur eða uppgefin í matsið. Hann getur kannski með líkur og hann getur samt tekið á þetta match upp á autopilot heldur margt annað sko með að hann búinn að spila mikið núna. Já. Það er bara vandamáli við þessa hetjur. Það er ekkert sem heitir autopilot. Autopilot með. Nei, nefnilega ekki sko. Það verður guðsljóðandi fegin þegar kemur alveg gardið. Nákvæmlega. Já. Blokka 3, 1 í Arsenal. Blokka 3, pizza til að spila Arsenal. Let's go. Strámkeðalegt. Ég ætla hérna að kveðja. Já, Ég ætla að missa ykkur á morgun. Já. Ég ætla að keyra heim bara með miðan dag. Gott að sjá ykkur, takk fyrir daginn. Sömuleiðis. Og vel spila. Ævinlega. Mætir alltaf, kemur heim með völdu og svona sko. Já, kemur heim með völdin. Já. Það er alltaf gaman að flexa hetju sem enginn á annars. Ég segi það, þetta er gott í dreit. Við sjáum síðar, ekki óvinnur. Gott að sjá þig. Takk fyrir daginn. Ég er alltaf annað Þú varst Guardians-spilari, Daniel. Af hverju, út ég spila á mótnum þegar bara á dagsinn, hann eitthvað núna. Já, ég sé hann hefur tekið pakkana sína. Nei, hann bara ekki. Nei, Því að venn þess að þú nokkaðir hann út úr á Skörðisinu Akureyri, þá nokkaði þú hann út þannig að þú komst í topp 4 en ekki hann. En Þorsteinn og Birkir hann ánægður með streymið. Og Birkir hefði endilega viljað að fá Daniel til að opna pakkana á streyminu. Já, streymið, það er endar, já. Já. Náttúrulega núna er alls konar YouTube-brásar sem að fólk er að opna alls konar dót. Kannski þetta Daniel frá sin eigin pakkaopnunarás. Já, ég ætla bara að hafa svona Við bara getum að hafa svona YouTube channel sem Já, heitir Daniel's Legendaries. Ég ætla bara að Bara opna Legendaries. og ég ætla bara að kaupa mér svona 13 kassa og svo ætla ég bara að klippa vídeóið þannig að kemur bara svona það sem ég opna Legendaries Lucky number 13. Við betum fínni línu. Þetta var aðeins fyrir fyrst. Hvað? Galsi í fólk. Kommentin eru svakalega nú nefnir. Hvað það? Nei. Tveir kassar þá sem minna. Nei, annars kassan er fyrir... Hvoru þeir eru fullur? Þú þarft að nefnskast Annar er fyrir sigurvegaran, hinn er fyrir annarsend. Svo... Það eru 22 og 14 í þessu. Annar er næstu í fullur. Og hinn er nærði að vera hálfur, nákvæmlega. Ég er bara að reyna að hugsa því að við verðum að hafa þennan á skann. Já. Sjá ég það. Nei, betur aðeins. Hvaða pakka á ég nú opna á það streymið? Bara alla verðum að pakka sem opnar. Fólk er búin að heyra hvað þú ert góður að opna pakka, sko. Það er bara umtalað, sko. Trust the lads about the legend of Daniel the Majestic opening. Nákvæmlega, Daniel the Majestic. Daniel the Majestic. Majestic Daniel. Það er líka svo æðislegt, þú veist, hann er að opna einhvern opnar pakka svo. Og hann opnar, þú veist, 5 pakka. Það er 3 Majestic, ég opnar 10. Bara 1 og það er hetja. Og mín er öll regnbófójölv og spilu í sér. Já, svo nákvæmlega. Og pappa er bara eitthvað Haukur. Nei, Það er á leiðinni heim. Það er á leiðinni heim, já. Það er á leiðinni heim, það vantar ekki. Það vantar ekki, sko. Jarlinn kemur heim. Jarlinn kemur heim. Er ekki bara, pabbi, þú þarft að byrja að spila Jarl og líka Haukur. Já, ég held að það sé ekkert ólíklegt að annarkvort ég eða Haukur endum einhvern tímapunkt á þessu. Og ekki bara fá að Algjörlega. Já, ég sjáum bara til, við erum bara búið lokar úrlega það leiti sem við klána leikina. Já, nákvæmlega. Já, þá gerum við það bara heima. Já, við erum bara að byrja. Það er bara klukkutíma og 10 mínútur á þetta í staðinn fyrir 50 mínútur, en eins og Haukur sagði, við erum komnir á tæmir.
Nákvæmlega. Þetta er tæmt leikur meiri séð þó að ég gera tæmt. Kolla? Já. Þetta súkulega þitt sem búið að vera fært ángað? Já. Hvað var þetta? Hvað súkulega? Já, ég ætla allavega að fá það hingað. Ég ætla kannski að byrja á rósti í samlokunni en ég væri alveg til að hafa það hjá mér. Það vil það hjá mér. Nákvæmlega. Það er möppudýrið. Þetta er bara verið eins og kamera. Já. Þú ert svona köttum minna? Já. Ekki þessi super bjartsinn á hana Við leikbyggi. ekki brjóta borðið. En ef mér tekst það, ef mér tekst þess að vera að vinna það byggi, þá get ég sagt að ég vinn bara nú þegar það skiptir máli. Því ég tapaði báðum preliminary leikunum minn. Já. Æfingin sko. Nákvæmlega. Hann var líka bara að gefa, þú veist, þeim svona false sense of confidence. Algjörlega, nákvæmlega. Bara, ó, ég veit ekkert hvað ég gera. Nákvæmlega. Smack! Við höfum að spila fleiri núleik í dag en við höfðum svissum fyrir þér. Já, það er rétt. Það er rétt. Já, sem ég byrjaði, þú veist, ef það var auglust, þú veist, þannig að... Með öðrum orðum, ég hefði ekki getað að spila svona marga njúleiki nema að komast áfram. Já. Þú veist, annars hefði það bara ekki verið hægt eins og niður. Þetta er bara Nei takk, ég er bara að spila þetta henni. Klukkan er orðin 8:09, þannig að við viljum klára í kvöld. Já, ég hef engar áhyggjur þessu leik. Þetta verður ekki nú. Ég held að þetta græðist. Já. Þetta er ekki. Læsum við kannski í símann þinni í lögfóta. Já, fyrir drífum strími. En hvernig er það að sjá athugasemdirnar frá Birki og Þorsteinn? Ég vil Það að... var minn Já, ok. Það er Póki. Það er Póki. Það er Pókimónin. Póki. Ekki blokk. Það er bara að lenda í protectionu? Nei, það lendir bara í protectionu, ég fæ ekki. Pokémon. Ég held að núna ætti bara að leyfa þeim að spila í friði. Banisjar rauðspil, þá færðu... Já, það er bara líf og drifspil. En Banisjar þessar... Alltaf tóspilinu og flagga með og ég heyrði eitthvað í staðar og þú væri með rauðspil í stofni. Það er Liga og Rúbur. Svo þetta er... Rúbur og kjaftaði með þessu. Nákvæmlega. Heyrðu, þá ætlum við að prófa að stoppa þetta með svona spil. Guðlu Það er vissulega Banisjast, en... Það er ekki að gefa þér eitthvað spennandi að gera allavega. Ég ætla að gera svona. Og ég ætla að fá allir bunkið minn, ég var að leita bunkar mér og ég ætla að spila sliðurinn líka, en ég setur í 6. Þú setur þetta upp í 6? Setur upp í 6 góðikinn. Ég get það. Þú tekur þá 2 út af því að þú ætlar eitt fljót, er það næstu 2? Næstu 2, eða þess að bara næstu damage, þannig að þetta stoppar. 38. Og er það til rúnsandi í hvert sem að preventa það bara í fyrsta first time it prevents. Þannig ég er að taka 2, er það ekki? Taka 2, fyrir 38 og bansutoppi. Það er ekki raukt en það er með living eins og. Já, I'll take it. Já, það ekki. Ég ætla svo bara að movement. Já, það er bara movement. Þetta banisjast. Þetta banisjast þarna. Slither. Nei. Svona haugur alltaf eitthvað að reyna. Það er allt reynt. Ég veit. Þekki ég. Við ætlum að banisja Eulogy. Mjög elegant Eulogy, by the way. Síðan ætla ég að spila Rúnblad Incantation. Borga fyrir það heiðarlega. Já, ég notar því. Já, notar við 2 ránsindum.
Ég ætlum bara að mæta hérna með einhverju líklega. Það pitcha ég bara í rúnsinu. Svo ætlum ég bara að blóðfjöra. Blóðfjöra? Já, gerur það. Ég Arsenal enda turnið tekið inn í blóð. Tjónek. Já, þetta fendir. Svona betra. Hvað vil ég að betra þegar maður valið að verra? Það er ákveðin punktur svona í lífinu. I choose the lesser evil, bingin minn. Herðu, já. Þetta er hvað? Þetta er Banisjar tombin og graveyardin. Ef að ég sé sama litinn, þá fæ ég líf. Já, sama lit? Já. Þetta er ekki, eða annað sem er same name? Annað sem er sama name. Já. Blokkur svona? Blokkur svona? Ég ætla að spila Homage. Það er eitthvað að virða ancestorana? Fyrir 40. Og þetta er Transcender. Og ég ætla að pitcha þessu í þessa forlátu gríma sína. Þannig að ég þarf að bana sér eitthvað hendi? Bana sér hendi. Svo Banisjar stæða. Yes. Og bara tilbúin. Búinn. Ég tek upp Tunic. Banisjar. Og teka niður. You do you, man. Síðan ætlum við að spila sjálfböfni. Koma hérna með reik og við ætlum að þykja smá sásuga. Viss. Djók, hérna 36. Jú. Og ég neyðist þá til að þykja Þykja einn á móti, saman í þessu. Ég ætla þá að éta þennan eina rúndsenduna. Auka rúndsendin. Kemur sér niður hérna á bakendanum. Já, ég geti kontrakt aðeins. En ef það hittir þá færðu þið svona velja, svona dót. Ég ætla að blokka 3 og fara í te. Fara í te og hérna Já, það er bara yfirbúst. Já, svona. Ok, þá bara er það svo leys. Þá ætlum við bara að fylgja þessu eftir með einhverju mjög elegant líkræði. Ég tek Rúndsæti? Rúndsæti og ég tek bara allan pakka. Það er í 34. Þá þau lokeni og það í eloquence. Og ég tek síðan einn blóttest fyrir það. Ég ætla að gera svona. Ég kom með Persuasive Performance.
Já, það bara action card það ekki, þar sé að... Já. Jú, en þetta þarna top á stofnum og svo hendin. Já, hendin og leiðindi. Já, og fyrir hvert action card sem fann sér gauðli. Já, bunch of the same color. Loka 3. Það spila Battletrál, gefur sér góðgenn. En senda pínu. Svo ætla ég að nota þessa follow the grimmu. Ég þarf að banisega. Já. Já, Magnesis. Ég ætla svo bara að loka chaininu og þá fæ ég eitt líf. Yes. Svo ætla ég bara að múta. Ok. Þá klikka ég upp. Banisja. Þetta út. Svona, það ekki 2 ár síðan það tekka niður. Já. Síðan ætla ég að spila Funeral með Eloquence. Já, þetta. Og taka einn í skað til þess að... Já, það fer í 34. Já. Þá verður 3 hérna. Þá er ég komin inn með 3 og 5. Ok, ég tek hann eina sem ég var að taka ekki? Jú. Ég ætla að pitcha í blóðsjöndin. Svo ætla ég að blokka 3 til 2. 33. Nei, tókst eitt fyrir rúnsetti líka. Já, ég var í 33, ég skrifa bara síðan. Já, 32. 31, nei. 32, þú tókst. Já. Þessi 35 tekur einn frá rúnsendinu. Æt, geggjað, ég er alveg með þetta. Ég er bara... Bara tjekkur tíma er ekki með? It's been a long day. Nákvæmlega. Herðu, þá er þetta bara svona og... Já, það er Arsenal. Það er svona leiðin. Innventis. Spila hendi. Loka 6. Það setur við 7. Já, auðvitað, þú spitsar ekki bláið, þannig að þetta er ekki aftur. Nei. Það ætla ég að
spila hunting. Ok. Ekki vera... Já, bara... Mótvend. Mótvend, ég ætla bara að segja köll. Eða við finnum það næst, það var ekki niður. Og R36, síðasta mótbútsessinu. Og ég tek einn í skaða og það bara yfir. Eitthvað vilja að segja það, sko? Aldrei í mánuði, nei. Það er bara... Það er bara svoleiðis. Chocolate, just regular chocolate with Julian on the spell. With pen, that's for Þetta er eitthvað kunnulegt, blokk 6. Ég ætla bara að tjekka á þessu. Það er allir sem er blátt. Nei, það er ekki blátt. Það er ekki blátt. Það er randignættir sem notar þetta vel. Yes. Ok, þá er þetta bara svona. Svo ætla ég bara að baka til 85. Það er ekki. Nú þarf ég að skrifa hans betur. Og svo ætla ég bara mótvend. Og svona. Já, þetta er bara. I'm pretty sure your dad the Black Empress list I made. This is the army I want to buy. It's like illegal because for some reason can't put these guys and this guy. Þessi mest er fyrstu þrjú. Þessi er næstu þrjú. Good job, Dennis. Good job. Svo blokkaði ég. Þegar... Ég tekur bara tjónu. They are amazing. And then
sjáðu bara við. Ég ætla ekki að taka skap. Það 2 og 7. Lappi 2. 17. Setjum klokka 7. Og 7. Ok, komið annað. Klokka fram. Klokka fram. Það er 32 manni. Já, 32. Þið er bannið sem tókspilarstofnir. Já, topp 2 í rauninu. Já, bæði. Svo taka double trouble. Það er Vance Battle Just þannig. Já, nákvæmlega það hefur verið gott ef við bannum double trouble úr þessu. Heyrðu, já, þá tek ég 1 fyrir endatölum, 30. Ég ætla bara að take up tuning og við erum ekki. Hann. Ups, eins og þú segir. Síðan, það. Það var bara henni tíma. Já, Tekur 2, 29. Varstu sem Patti? Kópa skóna mína. Spila sliðir að nota. Það er góðið. Hvernig er hún með þessi prognosis? Ekki glemma að chainlinkin. Já, chainlinkin þetta bansist. Já, það gerist strax. Gerist strax, já. Gerist ekki það chain close heldur þeirra link. Aldrei glemma þessu. Takk. Spila passover. Aðeins ég maður ódellu veli. Og hérna svo ætla ég að aktivita mask. Aktivita mask? Já.
þá bara á 20 bansist ég fæ líf. 33. Það er ekki rúg. Og ég ætla að, já. Já, þetta var bara actual botnin, en ekki næstu í botnin. Bunch of Malfik. Spila köll. Spila köll. Og ég ætla að taka þetta skap. Já, þetta er ekki mjög góð genið hann þannig. Já, já. Hérna, upp á... Þú tekur þetta skap 28. Tekur þetta skap 28. Og ég þarf að bansa spila einn. Bansa. Annað köll. Já, þá máttu spila því sem instant. Já, instant. Ég er farin að skilja. Ég bansa. Herru, síðan tek ég bara veglega 5 í blóðið. 5 í blóðið, 23. Ég set það svona. Lossa þetta. Samanber. Þú ætla að pota í mig og ert með 2 spil. Já, þetta er Þetta er 32. Já, ég veit, ég... Nálega, mismast Haukur segir 32. Nei, ég misti ekkert líf út af því að þú köllaðir, þú veist, þú kom ekki rúnt sem Þú fékkst líf þegar að þú... Þú gleymdir að láta mig fá live-kynni. Það er rétt, 33, það er rétt. Gleymdi live-kynni fyrir prognósisi. Það er rétt. Það er rétt. Herru, ég ætla að þykja hann. Þykja hann eina. Ég sé ekkert á töluna þarna hjá... Nei, hérna. Það var aftur til þess að það bara staðfesta það bansa blán. Það var komið fyrir 2 góði. Ég er náttúrulega búinn að æfa mig líka á núinni allir þessir live-kynfrikarar. Það er ekki blátt. Það er ekki blátt, en það er bóttir. Já, þannig að ég bara kaldi gott. Þannig að þá verð ég að bansa þetta hérna. Dirge. Það er Dirge. Svo er það Malifik. Malifik. Ástæðan fyrir öllum þessum skap að koma. Já, þú varst ekki búinn að draga Maleficinn fyrir mér. Nei, nákvæmlega. Þeir þurfa á portal. Já. Og ég ætla að taka pein, það er 9. Ég verð Destiny Whaley hérna. Bókin. Já. Og kreita 2 hérna on the back end. Ég ætla að pitcha þessi 2 sem ég má pitcha. Og taka 1. Taka 1 fyrir rönd og mikið erum við að tóka upp á annan. Það er alltaf langa línur hérna. Ég ætla svo bara blokk út. Blokk sig. Og út.
Lítið light. Það er lítið light. 2 og 5. Já, ég ætla að borga í annar rúntjaldið, tek hitt fyrir 31. Ok. Það er komið fyrir 5. Já, það er. Ég ætla að blokka 3, það er 2. 29. Og svo græðir þú 2 líf eða ekki? Jú, svo græði 2 líf, það er að keðan lokast fyrir 21. Og svo fyrir 2 rúntjöld. Það komið svo. Og hérna missir svo 4. Já, missir svo 4. Fyrir 17. Ég fyrir mínum í einhvern, það er bara að teka tvíning og leiði það ekki. Ég sagði það við þig. Já, hún gerir það almennt. Hún gerir það almennt, sko. Sýndist þú. Nei. Þátt er bara ekki nátt yfir eitthvað. En þá er þetta bara rosa einfalt. Bara sjá bílinn. Jep, það er ekki uppáhalds. Það er alveg rosa langt að það er uppáhalds. Síðan ætla ég að pitcha þessu. Koma inn með það. Það er bara 2 á bakliðinni. Ég ætla bara að pitcha í bæði. Öll 3 með 3. Bæði. Já, nákvæmlega. Já, pitcha í bæði. Ég ætla Þetta er ekki bara 2. að blokka 3 og svo
Covered. Cover það. Ok. Það er ekki það. Og ég tek 4 fyrir 30. Svo ætla ég bara að spila Sigil fyrir í 30. Og ég ætla að múta hann. Ok. Þá var það ábært. Spanish son. Okay. Svo er bortal. Já. Taka skade. Já. Rauðspil, þannig að það er 18 breið. Já. Eitt er ömbur vendur. Eitt er ömbur vendur, þannig að það er 2 eftir. Og maður lifir ekki bara og skilja eftir sig 4. Já. Ég ætla að pitcha í þessi 2 sem að eftir liggja. Pitcha það sem mátt pitching. Síðan ætla ég að ekki blokka. Það er ekki blokka? Bitur. Já, þetta er með reaction. Ég er með reaction. Ég ætla að spila Succumb to Temptation. Fyrstu ætla ekki að blokka. Fá action. Já, þetta. Sem ég stend. Já, 2 action på það. Spila sem kemur hérna. Spila Ég ætla að pitcha í öllu núnsettum. Já. Svo tek ég 4. Fer í 27, ekki? Jú, það er rétt, ég glemdi hérna staka. 30, 27. Já, þá þarf ég, já, heyrðu, og Succumbið samt, ef þú tekur skaðan, þannig að... Er það next í þessari umferð? Já, það er bara next time a Roomblade action hits. Já, shit, já. Ég er alltaf búinn að Þú mátt blokka öðru í sem mínuna. Hendi bara fyrir þá, þú veist. Mér finnst alltaf eins og þetta sé bara takkið. Bara takkið, nákvæmlega, algjörlega. Ég var ekki áttum að þau fyrir í dag að þeir eða ekki? Já, þannig ég er þá í 30 í stand 27. Já, þú veist 30. Ekki 30. Herrið, þá ætlum ég að loka kveðinni. Það er 4 útjönd. Já. Og síðan ætla ég að koma inn með
Ég ætla bara að tuningin taka 1. Taka 1 og svo tek ég 7. Þau 23. 23. Og svo náttúrulega loka ég keðinni og fær aftur 4. Skýta að mista einhverjum hvað hann fekk action í þetta. Hvað fekk hann hvað segir? Action punktin í að koma inn með þessu. Hvað er þessu? Já, það var eitt hérna, hvað heit það, Tertulúðu Portal? Já, og svo Kamið. Já, mikið sens. Nákvæmlega. Þetta stemmir allt Þegar ég tek 1 og 3 allir. Og ég bara byrja. Koma. Ég fann þess að síðan ætla ég að síma. Taka 2 fyrir 9. 2 fyrir 9. Pokeblade, það er official nafnið. Já, Það er Pokémon. Ég er nokkuð viss að það væri þannig bara. Got a Pokémon. So true. Bloggerblade. Bloggerblade, já. Ég ætla svo bara að koma. Surgical. Surgical, resourcar og spil. 2, 1 spil. Ok, engin eftir. Annars þetta. Tek 2 fyrir 7. Það er aftur kutinni. Pokeblade. Nákvæmlega. Pokeblade. Já, sorry. Já. Tekur tuning, já. Sorry, hvað gerst? Það fílar ekki Pokebladeið mitt. It's just so pokey. Það er alveg ekki. Bit too pokey, maður. Nákvæmlega. Já. Ég er náinn Pokeblade. Svo vil ég bara koma inn með levels, ég ætla bara að gefa í góðinn. Já, 3 góðinn og bara stráng heiðalegt. Já, ég vildi bara hitta með blade. Þú veit það, já? Já, ég er bara... Ég finnst þetta ekki cool. Já, blokka það. Svo vil ég
Doppeltrooper. I could go again. Potential land. Potential leiðindi og alls konar banisju. Eitthvað svona bull. Eitthvað svona bull. Spilar stökkinn sín. Það svolítið þannig, já. Non-banisju og færi bara eitthvað brjála. Hvað var fyrir plus? Já, fyrir plus 2. Plus 2. Plus 2 bansa topp 2. Mikið eftir? Þetta er lokaleiknum. Þetta er náttúrulega ganga frá þetta á 20 mínútum. Já. Já. I'm keeping you to that. Yep. Plus 6. Það er það bara þannig. Ég er bara... Okay. Þessi bansist. Og hérna... Ok. Svo. Hvað múum við gera? Það er bara kvöldi. Ok, annars já. Kodex. Kodex. Það er ég tek 3 fyrir 4. Annars veit. Það er annað púlbreyt. Það er bara að hætta ekkert sko. Ekki þessi. Ekki þessi púlbreyt. Það skiptir tekibleiti. Tekur pókibleiti. Svo þú ætla að leifa þeim að poke you out. So true. Sliðar. Sliðar. Ok. Plus 3 eða ekki? Plus 3, já. Nýjan. Nei, það er ekki blokk. Nei. Já, hún blokkar þá 7, þetta er 6, já. Tekið. Þá bara er þetta svona og þetta bæðist. Og ég ætla þetta og ég tek í... Það er bannað. Bannað að taka bland eftir 2 núna. Já, það er alveg rosa bannað núna. Þá bara verðum við að góða þetta. Það er ekki flóknara. Það er bara hérna... Það er ekki... Það er ekki til setunarbúðið. Það er Machination Shop. Þetta er mikið. Það er DJ... Nei, þetta er 10. 10. Já, fyrirgjöf, sorry. Já, þá... Svona. 10. Já, það er tjúni. Svo blokka ég. Blokkar út. Það virkar. Það virkar. Þá ætlum við að detta Vexing. Hvað kemur klókinn? Já, makkar. Já, jú. Og þá ætlum við að detta í annað svona. Og
Þá tek ég á til 5. Fyrir þetta. Þá er ég að breaka keðjum og fá 2. Önnur 8. Þá bara inn í 7. Ég tek 1 fyrir 2. Ég er bara að teka tjónum. Ég er bara 4. Fann sér 400 món. Já, það er fyrir það. 0%. Hvað var þetta í 7 sen? Hér 7. Góð leikur. Góð leikur. Hvað var fatigue? Ég er fatigue. Eins og þú ert búin að vera að gera við fólki allan dag. Ég bara hætti ekkert hér. Búið að virka svo vel. Haukur búinn að eiga svo rosalega langa og erfiða leiki sko. Ég er orðinn fatígaður. Já, ég er líka orðinn fatígaður sko. Þetta snýst bara ekkert bara um að fatíga stokkið, heldur fatíga spilarann. En fyrst þú ert að hrifin af þessu fatíki, hérna er motta fyrir fína nýja hetju. Þekkt fyrir að fatíka. Ég er aldrei að vita með þessi motta. Sjá, play. Ég var alveg smá að fyrir að spila hann bara í dag. En ég hugsa að ég fengi fleiri sénsa til að spila hann heldur en nú, þannig að það væri smá kannski svona síðustu forvöð að fá að spila þetta skrýmsli og að færi sig næsta. Þetta virðist vera sigurkassinn. Já, plast, ég seti plast á mig. Jöp, þarna er plastið. Það er plastið fyrir annarsætið. Gjörðu svo vel. Takk að þið. Gjörðu svo vel. Gjörðu svo vel. Já. Er ekki reglan að maður opnar kóldfölið á verðmótinu? Jú, algjörlega. Það er að gera þannig. Og góldfólið fallega, til hamingju með þetta. Til hamingju Birgir. Innlega til hamingju. Ég vil fá blessun. Já, takk hérlega Haukur minn. Takk fyrir góðan drengilega keppni. Góðan úrslit. Birgir hélt að það myndir Já, það munaði lítið. Það var svona, og vantaði svona hesluminn. Ég náði hennar þegar hann var að reyna að stilla upp í þessa síðustu ofurumferð, að þá náði ég svona, ég náði að tefja hana nógu mikið, þú veist. Algjörlega. Ég náði að svona vera að, þú veist, pota í þig með disruption, þú veist, þegar það. Order Titan fyrir mínu var líka óblá, sko. En þú veist, ég var að taka hana bara. Já. En hún var líka bara magnið af rúnsöndu sem bjóst til fyrir umferð maður, guð minn almáttugur. Ég sá eftir ég að það átti að fá bláa delliveilið. Já, nákvæmlega. Ég var ekkert ánægður að lýst með hafa það, sko, en hérna. En svo þegar þú spilaði, nákvæmlega. Svona hann ekki að þú getur að ná nefnilega, sko, innsegna. Þú takkar alltaf langan tíma. Já. Þetta er svo erfið pakning. Já, ég er líka bara hérna, þú veist, eftir þessa leiki, sko. Verða hérna? Hey! Goddammit! Iron Rod chest. Þetta er Iron Hide. Iron Hide? Já. Þetta er... Enn verra. Þetta er hanskarnir? Já. Já, ok, það er svo hægt að nota það. Já, þetta er Commoner Playable. Já. Þannig að bara ef fólk ætlar að pimpa Commoner stóðið. Já. Þú fór bara að spila Islander í Commoner. Þetta er hún búin að vera að nota Bessa. Já, hún nefnilega var í CC, þá var hún vopna á milli þessa og Goliath. Nei, og Iron Rod. Iron Rod, já. Heyrðu, það var bara... Ég veit ekki hvort það toppar samt bónvæsirinn, en... Nei, það toppar ekki bónvæsirinn. Þetta er fræðilega mögulega kannski notaði ég eitthvað. Bónvæsirinn er bara, já. Hann er bara fallegur. Þá bara þökkum við fyrir í dag. Já, kæra þakkir. Hvað, erum við með tíma?